sinabudari. Aparaku siya kanga terus satu tinodohon apa hopi tonga-tonga boru ipudi akapahoppu langsung itu tonga-tonga markaliling mamu akapahoppu na dikalilingi ma sikop boru nami omma beri sana mu siya tong akaboru si anom mabona gordang kita bori pudi pau pudi jolo sude ngasih kop dong dope boy tamulai ngado surata amang pada nami masaha day nangod di pogo ni alaman naing mula nami macara nami di bona suhut asa marmula gabe marmula horas bait damang ma godang mula-mulai nami nunga di baik ko godang mula-mulai asa husobahami amatta debata asa di lehon tiurniari di lehon gogo di lehon hai pason husobahami dohon na dua-dua ni huta do panggonggomi di hutaon bay damang godang sobay lihat mamang pada nami nunga husuk pahami amata debata di leoma arina tiur gogo dohai pason di hami bona suhuton nang disaluhut hula-hula nami dohot situan na torop ngahu sobahami dohot na tua-tua ni huta dohot panggonggomi na di hutaon asa lihat mapanggabia parhorasa di hami di pudian ni inong namion bait damang godang lihat barisan cucu itu barisannya berputar. Kalau enggak usah berputar. Yang pola mengeliat si mamu. Iya. Sanon. Mengeliat, godang lihat. Dan lihat di mainong kawan.
ate ma pade nami lihat matutu panggabia perhorasa di hami di pudian ni nong namion. Asa masih siuk-siuk aja hami namara maranggi. Setabi dia kai botokku anu pesah tuamu. Sian siap puda terus tu abang nak. Vai damang godang siuk-siuki pade nami. Dua bangmu. Kau sudah muda dong. Pamor hato ni nong taon. Masih salkuak kita sudah. Memang masih jujurak kita.
di hita bon nasuhut arong dupi pangidot ta. Masikop. Upasatami partikianon tu naburuku. Daro ngamang buru dong amuna. Ah, Di hita salu na acaron asaha tu hita boru. Jadi tuhamu akka hula-hula nami narohami manoba-nobahamuna tung masih sarita kita di bagasa tikyon akka pasu-pasu muna ima nalaw si jalon nami akka hamu hula-hula nami bapanggiduan nami hami boru muna dos roa muna asa rapotan nauli hita di pudian ni nyon omak taon song ni majo songon sahat ni hata siak kami boru muna moliate godang na. Amang pada nami. Neng Roma akka naburkon. Manoba-noba ka hula-hula na. Bay damang ma godang sobay.
Songonipe sobani uhum na boy hupasahat hami ni nakai botot tanakingan. Tanya kau kamu tutu hata asa gawina ni ulan nami sinur pinahan nami asa boy ujagar siano bayon nami pasang apok kamu ata ni botot tadi dah dakatakku. Medok ko nakai botok kodo las dapat mata na inna. Jadi mo dati madi amo kana buru nami dinang rohamu manobba nobahami. Dibek kamu tangan nami marisi hepeng. Asa dapot nina tua-tua ni hutur daka-daka mardidikan ebeng-ebeng rohamo akai boto nami manobba hami di kamu tangan nami marasi hebeng dangarong na boy patu pahami balos ni na baru akai botokku asa tangyang nami tua mata bata dapot nina tua-tua tahun ni salaon boluson tu pangururan martangyang mahami tua mata bata jupa mana ni dulu amuna dapot na jinalaham muna. Amang pade nami dinang ro akana burkon manobba hami roma hami mana bina sida las dapat todama ma godang sabi-sabi. Habis acaraon mangarade suhut pai dua namar donga tubu peparan nyopito gasi mamora ahadoli purbang kidoli de Bataraja donga marpadan banjar nahor donga sabolto putar-putar asa mangarade hita tung saya acara suhut. Suhut buat kamu tuh son, upah suhut buat kamu tuh son. Ido buat hatabe. Sesuai dok Tonggo Raja
Jabarta bona suhut dang pelahu buat tualaman hok madisi imejai di naboruku pe botokku sude tanggal rukung nga hupara di disan alarang pala iliat to kami tu son wah adong do pe pangidot ta bona suhut ha pahopu adong pangidom muna ha ada permintaan apa atau po kamu nga bersiak-siak karong tubusan adong do oh baik kamu acara muna oh marhusip oh bolo marhusip do mangarade hamu mangarade amang pade nami dina jingjing do inokon na marpaupui ngator magkaliang ibana neng marhusip palaki asa sada bapa anak sada na boruna tujulan nero sada sudah pinopar ni inong namion dapat damang godang husipi asa di husipi opung na idia may puro-puro na ya sa ibu iduli na sida Usipon ma tuopui idia do puro-puro na ibaen usipon tuopui ya sa ileo kasadaw iya maju usipon iya mundur tolu hali mangido do tolu hali marhusip Usipon topui marhusip topung iya husipon idia purona ibaen husipon madopui Pangido tuo pumi puro-puro na sada bau punai sudah sada iya husipon Usipon madopumi idia puro-puro na ibaen arang do pe pangidom muna tuopung ngay lebe puronay dang boy sa halinay be tulu hali mangido no naking kesempatan udah kembali barisannya buat di aparaku arang do pe dihita suhut di ibotokku nga amang pade nami tinahul mual tio binay tu panguhatan bay ma si tio to las dapot to tu hasahatan Horas mangarade mah hita namardongat tubuh cucu tetap di situ akai botokku siya nomma
hita namar donga tubu, paiduan ni suhut, panabak, panabol, asa mangarade hita, saha tu namar donga tubu, sada godang mahita, si ano marorota. Bona suhut, rohita namar donga tubu, ridik kita iso sude, bona suhut, do boru nami, tormar beri sisan. Boru nami nama nomu iso non. Jano mano bona gordang. Jano de tusod dito. Iso Sahadina yung gurahok kami, buhadin na orang takas niyang katakas bes, molosa tu paparan ni tugas si Mamora, nung nga di sobe, anak majay siyan hahaduli purba. Tarigan girisang tol ng tabus seribu si Boro, sahali masuk mahita. Buru bere ibebere. Mabe. Amang padde nami. Di nanaing Roma, kami yakka namar-hamarang ginamar donga tubu. Di nalau manomu haror na sida sa tupuguni alaman nami. Baik damang godang panomu nai. Tong mara jo isok kita teh. Oras. Mau datema diha musuh nami. Bison nungaridik kami paiduan ni suhut donga tubu donga marpadan donga samudar. Alani adorang sohu hatahok kami dupe hata nami suhut nami. Tentu perlu do takasan nami hamuna di bona di suhut. Digokod do di jojo muna. Tuhami paiduan ni suhut. Losongonima do donga tubu donga marpadan donga samudar. Di son lunga tipak kami jongjong. Asa dia mabeliga puli tu kota ni si margala-gala. Dia mahata na uli tung takas ma damang marhata nang guapala sakababa. Hodo au hita sisa daina. Apalagi obason dinaung saur matua inong nami inong ta. Asa Roma hita mangebasi do mangaliati inong ta naung saur matuan ima buah-buah nami. Mau datema dia musuh nami. Di marsiala do hape di ulot ta sadarion. Di naung pajolohon na tua-tua ta siantongani bagason hami pe na do dison patere daho diri na sisada ulau kita di ulau taon alani dison molo pe manang nasongo dia partorok nami mungkin dang reading do pe hami diso sude songoni mahoro partikian mungkin alani akka gudang muse di akka pareda ton di akka di tasalukna. Anani namalo nami. Naing Roma kami mendapat tok kamu marhite lihat nami. Anani dison rohami molope dus marohat tate. Mololitik dia tonan nongan tapasahaton boha hira-hira. Gabe jala hora satong marosongoni siya dus ni rohatta. Nian molohami. Akka dongat tubumu satu dongat tubumu. Dijabu dunia kita makkatai. Gabi. Alailane kapartikian. Molo pidison hupatu pahami. Songod dalan nami law mga rupihamu hasuhuton. Dang hatahonon nami ala ni gudang na. Ada berek kamu masa daun. Dus ni rohani dihitak ka na marhamaranggi. Ala ni idok rohaku taringot tu si bobuan. Katahong majo amang apala sa kababa. Sa tabi donga tubu. Ya. So naborak mengalusi. Iya jolo masuk mamu tupuguni alaman nami ona sama So nima. Oh lo. Masuk nami para masuk nami yan los ditikin na mga lieti na mahami. Oh langsung mengelihat. Oh lo. Oh gabi. Pema Reja. Sejada hatamita. Saya tahu metutu di punguan napnya persangapan punguan saruma tua. Dihamu su nami anggidoli nami.
rodo hami dongat tubumu dohot boru bere suang songoni siap penguat toga singamora imana patuduhon bahwa na turut na sarupa do hita di dalam duka maupun suka di pertikienon maparjolo tutu inong natahololengo dialak Tuhan na turut untuk kami berduka cita nangpe umur nina tuan masa rumah tua molo secara fisik tetap do hita bersedih alai molo secara umur marlaksani roha nama hita ido mulai batak jadi kami selalu nak berdoa martamiang sayang giat mak di pudian ni na tua-tua tahun lamu tu denggan namu lamu tu sadana hamu asa gabe kamu di pudian ni na tua-tua Emma tutu. na paling penting ala hodopang anggi pak ini na udah tam di son do anggi boru om mahami om mahita tung sono pe peronami ba sibon nading gemma tujulan nyari melate mak ataya teteban multung arong dope Satung dapot di hami saluna lihat gabe lihat parahorasan asa mga lihat tami bayan godang lihat ti. Iya, langsung mengaliat. Iya. Sahadi mahita mga lihat dah. Sahadi. Iya. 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 Sambil tak atur rumah parjong-jong tak. Iya. Boy do margajang siapa tusa. ita? Boy margajang sa Margajang tusan mahita. Iya. Nah, kita barisan nih. Iya. Iya. Iya.
Kalau hamu. Pasato si pasatot. Iya. Ibotoku. Oh, dam nomor dong tu. Iro. Hamu na dong. Jalo hamu jalo. Iya. Hasuto do manomon, dong atu do hitanaro. Hasuto do macalo. Elek burut Hita tayo. do macalo hita, dong atu taro naron. Iya. Iya. Iya, elek na porte. Elek na porte, elek na porte. Iya. Elek na porte. Iya. Iya. Iya, siu na porte, elek na porte. Iya. Iya, lihat Pehon, ton. iya. Lihat ton. Iya. Iya. Horas. Jadi makatayo mahita. Gabe. Dison rohami nalaho madopetok kamu marhiti-hiti dinaong dialap tuhatta sada ina sian tonga-tongatta. Songon na di bagasan rohamu na ido nang di bagasan rohanami. Sisa dalungun sisa dalas ni roha dohita. Ido na patadahon diaka na marhamaranggi doho diaka na marburu marbere ibebere. Alay suhu nami. Molo pidang songonak ka na tinagam ni rohamu na di parro nami. Songoni mahoro akapartikian. Sidohonon nami tuhamuna. Molo di parmoding ni na tua-tua. Berengon ni halak di pudiad do. Songo dia kaulaon las ni roha. Ada hamiyakid do di patupahamuna kaulaw tanabalga. Sampai makuling ogung sa bangunan. Na makirim doha muna, na marhaposad doha muna, jalom muna, pasu-pasu ni debata, tuak ka ari na nengro. Ana ni iya satung saha ka pasu-pasui. Ditongat-tongat ta ikon adong do na marsipata luar roha. Molo ala ni jujur do, dang adong jolomaon na sempurna 100%. Pasti adong akahahurangan. Marhiti-hiti dia kahahurangan ni. Satung sahat pasu-pasu ni di bata. Ikon na adong do diroha na marsi palabohan. Jala unang marsi jujuran diaka na humurang. Ala ni dihamuna suhu nami. Gabe. Molo pesongono di perro nami. Diaka dong at tubuh muna. Boru bere ibebere ta. Lau songonima nang di donga merpedan nang donga samudar. Asimat tong rohani Tuhan tu akaran yang roh. Marhiti-hiti akka ulaw ta sadarion. Sahat aka pasu-pasuna Tuhamu. Alani dohonon nami ma. Asa hodong lu bahay pagabe. Apak ko lu bahay pagabe. Hodong bahay balobas. Mulai san ulot ta sadarion Tuhamu akka pinopar ni na tuwa-tuwon. Sahat Tuhamu si gabi-gabi. Sahat manang tu si horas-horas. Hemma tutu. Marhiti-hiti duk sahat si gabi-gabi. Sahat nang si horas-horas. Hami pe atong. Terhilas do di si las rohanami.
Moro sahat aka pasuh-pasui tuhamu apo muna ditongani bagasta. Emma tutu. Molo pesoni diakka na bohi patu pahami alama mereng aka partikian nian lunga makata ay hami nakiningan sudido aka hami aka hanggim do tubum naing berdoa ta soni do nang aka boruta alay mo lo manang lapiga-piga pi anon na berdoa ta tunglas marohamu alani idok rohaku mududus rohatta tabay majoy mana martapu bulung marwana sakalan parjolo majo serrajay san hamu marga manalu baru pe anon tuak kahita las mangihu manang tubur dihami naronik kingan nunga di pasahat aparaku dikingan akahatay alay tabadinauli tabanarenggan di bagasat tikyon di bangang matua dolok natataton ng sarmatua so kapadok ni natatua tibon na tiyang sopo tibang tiyang ni Roma dihamu di budi-budian ni nataton agad jang umurin nataton sayang gajang maumur muna hamu kana poso Emma tutu. Mikin sokon benar nami bola tung pesongon ni sia supay dua sokon di dahan di pergosi balas marhamuna hahanggi kuda Mau jadi saya dapat ma tujuan darion pasu-pasun itu hatta di budi-budian dia netu ton asa taruli pasu-pasu saya dapat teribata pakai habu madus ni roha do suaka da beruta doka abak beruta mau lebih tung sokon di haroro nami saya tu hatta ma napasi kopon ulau non di budi-budian itu tuan saya dapat tua hamu pasu-pasun ituan berkasa sederon bola tung pesongan hatta mulai saya kami aparasul yang dia ba gabi bacal horas hatta isiana Kita bona suhut ridik kita boru nami asa ridik kita di son. asa borhat tami lau mendapot ton suhu nami alani tuhamu suhu nami nang dia kahanggi muna asa gala-gala si telu matelu merdagul-dagul molo adong dia kana humurang na saliligon hita kana marhamaranggi satu na mardonga tubu nang boruta bere-bebere sa itu hataima napasaton abul-abul alani amang namalo nami asa borhat tami lahu madapat ton raja ni suhu nami bain godang siuki laos padomu di godang sobba Sabi-sabi. Dapat to nama. Diingot be barisan na. Parjolo na mardongat tubu majo. Baru benarak ka boru. Ingot be barisan na.
Marasu nami. Di Tuhan mau lihat manang di bunguata na marhabuk ni roha nyadang marhabuk ni roha be kita Ya. alanga sorma tua be Ya. inong taon Nung jina apesta. barjulu sahali diha mau lihat roha nami sian hami bona hasuhuton donga tubuh muna haha anggi muna donga marpada muna donga saboltok muna nang soni yakabor saluna hula-hula muna hubereng di haroro muna masailah sian rohaku tarida matutu diaka sila launari hatatai tubuh ni dainangta sisada anak sisada boru sisada las ni roha sisada lungun ni roha rapak manibukin na rapak tujolo rapak tupudi jadi ope hubereng di haroromuna adong sian huta subul adong sian batangari juma lubang adong sian panohalat tiga baru adong sian parsauran adong sian balna panggabiran siluleu dang buhu gua ari sudi hutata adong hapaliden adong hatajung dulu tolong letang giang halaksa mula amat dokon parjulu mau lete gudang mani debata mau lete gudang nang songoni disalani opung ta parsadate iya sialani sidohonokku tuaka tutur bapakku tutur abaku amang udaku inang udaku tarlumobi yaka inung nami Maula te gudang maka bapa ino, gejang umur muna, sehat-sehat tamu murah rezeki, asabu musi tujuan nyari, rapak kita mengulau dia kaulau ni, disada las niroha. Nang soni terlumodi, dihamu amang boru nami na boru nami, ipoto nami lay nami, akabire nami, ibibire nami sa luuna. Dang marnalo jahamu, payhuti huton, rurani hula-hula muna. Mo lope olan hata muliate na boy idoko kami Tuhamu tutur buru nami asimat tong rohani Tuhan ditabay man mahadiamu yaka pasu-pasunay asa adong salangom muna law manguduti aka ngolu terlumobi manuruson aka pawelgaho pasikolahon aka nepupus nami molotong songoni pe dihamu sa luhuna na buru nami amang buru nami iboto nami lay nami debatama namang guhi pasu-pasuna nama baloson aka amang buru lay ito na buru da doa kabiri nami nang soni dia musalu na molotung pianon dong sikop siak kamu paduan disuhut nomor donga tubuh donga marpadan donga saboltok na pos doroha nami sian bona hasuhuton ikor rapak jongjong dohita muse na lao mangadopon aka raja ni hula-hula ta songoni ma sidohonok kutua musaluna morate godang ma debatama nama palosok pasu-pasuna mau lihat Wah, sugut nami. Tuha sahatan namara. Dapat toma apa? Songoni ma. Nama lo nami. Di sonu ngaridik kami nama ramarangi satu nama lunga tubuh boru bere ibe bere. Asa sahata kami sauluan. Jaka ulau non dua tu akka erengro. Asa tung sahat pasu-pasu ni tuhatta disuhut nang tuhami salukna. Bain hasahatan laos patape tu si tio-tio. Ya, saya dua tolu. Horas. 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 Mangarade mah dihamu hula-hula nami si bolon silaban rap do tulang nami si tumorang si litonga penugun-nugun nih asa ro raja ni hula-hula nami. Iya, masuk mamu tulang. Masuk mamu tulang.
atur barisan na be maita tulang. Masih atur barisan na maita. So kamu na tulang, so to na gorda. Masih atur marbaris meta tulang. Tapajolo, opak baris, Gabi ang baru, gabi. opak baris. Ah, tuson, tuson pigoy lo be. Iya, tak geser tuson. Tertatur mga barisata. Tak masuk mamu do tulang namin silaban. Masih aturan kita di tempat. Tulang namin silaban. Tulang namin si Tumorang. Tulang namin si Litonga. Masuk mamu raja namin. Iya, tamahisa. Atur masih aturan maita. Boy raw pak beri si Son. Atur masih aturan. Masih aturan maita di barisata. Mau lihat ima tulang dinong saat tamu di pogu ni alaman nami. Tulang nami si Bolon. Gabi ang mur. Tulang nami si Laban. Tulang nami si Tumorang. Tulang nami si Litonga. Upasatami partikian o tuamu tulang. Gabi ang muru. Sa tabi matutu, diluluan na pinasangapan, diluluan par sa rumatuan ni iboto namion. Diso tutu ang muru nami menalu. Gabi tulang. Nung arobe hami, tulang muna markasi bolon. Mga dopi jojo muna. Jala nga sirsirbe hami son dohak kasaluhun na ima markasi bolon suang songoni. Parna saluhun na. Boru bere bebere narong di 2 ton. Do siyete sa dawalu. Gabi, Ima gabi hol tulang. mga dopi na lao payakon ima songon persarmatuan ni iboto namion. Rodo hami di son. Tibok kami boras pirnami. Boras pirnami, doho emen na marludu. Dison, ima songon hata ni boras pir. Pirma baki balu mapasalongan. Pirma to di muna di hamunda sa luhun na perkilongan nami. Luju-luju ma di hamu kadalan ni pangamuan. Emma tutu. Songon ima, di mo kami dison, emen na marludu.
Emena olomar ludu do tulang. Eme- Olomar ludu ma beboni namay. Gabe yang baru. Eme na olomar ludu. Songon hatanya meon. Bolo tumpe akam baru nami. Kurang lehtami katulang muna. Dar salah tong hita. Gabe tulang. Jadi songon ma. Ima sa songon hatanya meon ma ang baru. Asa marura mo tu toru. Martunas mo tu gijang. Songon ima di hamuna. Sa luhut na akabere nami. Bere ibebere nami. Pinopar ni. Ima iboto namion. Ala songoni agajang umur na. Ala ni iboto hamido. Ay kanaburjuro hamu akabere nami. Oh, Wala ano to lang? tumpe songoni. Dalan nami. Mga dopi. Ima hamuna. Jojo muna. Hamid tulang muna markasibolon. Lasmaro hamuna kabere. Akamang boru sa luod na mahamu. Marga manalu. Ima napatok pargalangon nami. Gabe Bolo tulang. tung pesongon ni akam boru. Bolo manataw hami aka tulang muna. Ay songon na happy paron ka tulang na yon. Sa tawi tulang. Dang na mangajari. Gabi yung Manujahu na tulang o makutyon. Ano? Hata ni Boras Pirma jo tulang. Ang gupudan nor na dito hami majalok ka hata na uli. gabi. Adang na mangajari tulang da. Asaw nang lujar ka na tulakon ni. Ima songon ni boras pir di ba sa hatami mang boru. Gabi jala horas. Pangido kodang na am guru. Pinta kodang na ya. Dihamu amang Tulang. Pangido mo. sa arang na ba sa takanay sa tabi ang boru. Ah. Dihamu na boru nami. Do karong tubo nami tapori hamu hatata. Naborok ko. Iboto ko mga radya mo ito. Sa tabi, mauliate ma di pungata punguan las ni roha nang pe nong marujung gulu peri bakon las de roha la nong sipur manang nong marpahop manang nong marnini Marnini marnono. marnono. Nah, jadi di bagai sa tikyon. Di hitaboru boere ibebere ni sibulum manang parna salukna. Rapita mado hatata. Di hamuna pariban nami. Gabi pariban. Di son rodo hami songonak ka pariban muna. Napatuduho si sada do ni roda hita di partua ni akangon. Tung pesongoni di haroro nami godang otik nabuhu papungu hami tung unangi berek kamu alaisia sada ni hatama berek kamu ima jolo si dohono nami di liate. Mau lihat. Ni pasahat matu hang dinamin na dong di huton si Raja Nebaton. Sa lahat amit apa? Baru Pasahaton Boras Piro maju ngelujo na tulangan nih ngasih horsoan. Hamu Sahat ang panggon guhatayan pagkasi no kung nami. tayo kami. Sa pasantan urang pir nami tu pergelangan nami berkemenalu. Tulang tumorang. Pasa Boras Pir. Tata baik kamu manusia boru. Saya ada mahatata. Mau lihat di son rodo hami tulang muna. Hami do sebenarnya tulang. Molo hamuna king madokon yan. Hula-hula di. Hami hula-hula muna. Ini tan dokon muna king. Asa gaberong perbalohan ni pakat tay di barada to ni. Jadi mula mah di son rodo hami songon tulang muna. Sekalian do uduran ni peparnya pung tua si pitu ama narong di hutaon. Di son di bok kami adong perbuepir. Dohot songon namang urupi tangam muna. Ringgi sito suara. Asa firma poki balu ma pasalongan. Asa tinaring ni iboto namion. Sa firma kato di muna pinoparna juluk ma akadalan ni pangomoan. Di sini kok kami ringgi sito suara songon namang rupiahmu. Asa tio ma banaili do pangalak kamu na hanok kujulan nyari. Pinuk ni tinaring ni ulaw ni iboto namion. Songon ni mahata siya kami tulang muna. Wala tema. Atau pasatawi to markasipolo. Tu tulang Lima nami. tu sa pangalan na boru. Marga silaban. Silaban. Pasatami. Tulang nami silaban. Ima dinaw mga dopi ko jojo muna. Isalani mamang boru. Dison hubok kami do songon Boras Pir do eme namar ludu. Sanggi amat mamang boru songon hatani Boras Pir. Pir mapoki bahul pasalongan. Pirma to di muna saluk namang boru nami julu-julu ma aka pangamuan. Songon hatani emeno sinamar ludu. Marludu matupang gabi perahora sa dihamuna saluk na pinopar na boru nami. Di puri-purian ni na boru nami on. Boltung songon ni behata sa kami songon hata Boras Pir tuhamu nang boru nami. Mau lihat ma. Mau lihat Raja. Nasa lima tahun dihamuna tulang nami.
Silito nga. Asa pasatami pertikirot tuam tulang. Asa way kamu na hatamu na tulang. Molo tungarong ano di pasat ya kaparibamon. Dia akan natolak ni gogonay. Molo tumpe na sosadia naso terpatupan na sidai. Las marohani daging doktor di muna ya kana macakon. Ima gati ni pababungan nami. Nang dohot dohami hamaguan na buru namiyo. Mau lihat itu lang. Songo ni pehata sian hami marga silito nga. Pinasahat maun mesetu hasuhuton. Kampindo saya. Gabi ma, dalah horas. Dihamu amang parmusik nami. Nang Roma hami, ima mga pasato paras pirnami. Bekamu ma musik na par husi. Si Raja Naiba to nina, ibang Indonesia si Raja Naiba to. Naboruk ku botoku mangarade hamu. Ro, udah dok tulang.
semua kasure saluhutna pinaparni boto namion. Roma tutuhami mabuan ulos lau palasot daging muna. Jadi Gabi dison tulang. bolo na boy pasatami sirsirmanyan ison siya tumuni iboto namion. Gabi. Langsung do pasaton ni tulang. Pasiko pamu jo siya. Rahasia ido 2 hari 3 hari pasaton tulang. 2 hari ngaboy 2 hari. Gabi tulang. Ulos tu pinaparni iboto namion. Baik kamu majo musi. Nah partusi. Kami aman. Uduti mah tulang. Gabi yang baru. Tauduti mamusia. Sorpi dah. Saya mau Tu kakak mau. ulos tu papu pangguari. Paupu pangguaran. Songonima ang baru nami, ang baru kanaburju, songonima ulos na boy pata tupahami, song kacang ni rapuni ulosi, segacang mau murmuna ni naparpudi, ni pudian ni boto namion, imasahat ni hatani ulos yak kami, hatapas pasuan, Mau lihat tulang. Pasataw mah tu tulang nami situ orang. Silaban macam perjulu, silaban. Tu. Songonima mang baru. Gabe tulang. Dison rodo hami tulang muna marga situmorang ima tulang na robot. Ima di pasaur matuaw ni boto nami. Parzolo at dorak suwata ho kami do pidi aroro nami. Zumolo kami madok mo lihat itu hamu. Lumobi diak kay bebere nami. Hita bo nasuhut Huberet kami do tulang ta. dos siru hamuna. Hita bo nasuhut. Mulai saha tahu di ngananon. Hubereng do totong sadadoro hamu. Harapan nami pedo tangyang nami iman yan. Di pudian ni iboto namion.
ikul toktong lam sana rohamuna asa sahat pasu-pasu di Tuhan mati akabere. Gabi gabi bawa tulang. punami. Ita bona suhu tatangin na Jadi tulang ta bona suhu. dison di haroro nami. Hubuak kami do perhitian ni pasu-pasu ima ulos na barabu. Gabi tulang. Marang na sungod dia penon. Nabui tarpatu pahami unang ma berkamuna uli na doho na hurang baga na. Pasu-pasu nami ma doho lasirohan nami. Dohonon nami tuhamuna sayang gia ma lambita bay tuhamuna pasu-pasuna. Zalata bay mo parsauran di hamu. Di parsaurani do dame. Di parsaurani do holong jala di sido Tuhan. Bolonung nga di si Tuhan saha mapas-pasu na Tuhan mate. Jadi di son di hubak kami perhitian di pasu-pasu barhiti ulos na marabu. Amang baru. Gabi tulang. Hubak kami do ono melebar di son. Alai anggo pasahaton na sahatan na pasahat kami Tuhamu. Asahamu ma patuduhon tuwi sa pasahaton nami. So ni ba dohonan nami ang baru. Gabi jala horas. Malon nami. Naik pasahaton pasu-pasu mahami marhide ulos na marabu. Bay damang ma godang na partusi. Dituhata mau lihat mari tasaluna. Dihamuak kabere nami. Tuksongonipe. Ulos na marabu perhitian ni pasu-pasu nami. Anggia matuhata na manahapon dia kapasu-pasu na tuhamu saluhuna. Atonggohan nami madohatan si tua-tua. Asa baditang do pagabe na tinabot-tabuan. Arimuna bere nami saluhut gabe asal tok kamu marsi pauloloan. Hemma tutu. Asa takimawa jala walang galinggang jala garigi. Di poparan ni iboto namion di pasu-pasu Tuhan ma gabe anak partahi jala ulu barang do borumuna saluhna parmas pareme hut si wadame. Hemma tutu. Asa sa ni sulu masa matbotean. Marlabu mamusa di labuan ni Tigaras. Asa leleng mau mangolu satu parhorasat tu panggabian jala hut horas-horas. Hemma Sidok tutu. boti mahami alay mula tungadong siya nakahang gimana bayhata. Boru nami. Bere mau lihat. So ni mahata siya kami abang baru mau lihat ma. Mau lihat Tulang tulang. kami matuham. Mula ti matutu di amang boro nami. Di basatikyon, di narohami, pasahaton akka. Perhitian pasu-pasu tu hamuna pinapar na boro nami. Asa mga rari mamuna amang boro. So ni macam tami di hamuna amang boro nami. Na parjolo masuk dena pinapar na boro nami nasia. Tapi tulang. Gua luma apeo tulang sada sorti. Gabi jala horas amang boro. Rohan pasahaton akka perhitian di pasu-pasu nami. Di basatikyon. Hubok kami masongon ulos na hapal, nagajang storok rabu, sanggia matutu, las rohani badan muna dapat dari muna, gajang umur muna, jala torok pinapar muna tujulan nero pinita na ulata sadarion. Hemma tutu. Amang pada nami, lapas satu partai pas mami tu na boru nami, doa kapina parna, baida mang ma musik na hobar tu si.
Persanggo matu ha angin yang baru nami nahinan. Haha angin udon perlesring. Iya, dua pau bicara. Dua zon. Ya naporu. Ya pau punya boru. Upasatami partikian tutulang nami. An anggwa usa sitong dadang marna boro alana baru si bulu doi mar baru ni parnai do tong jamu nami. Alai ala manghutus sila banau dono ku dona boru ku ibana. Laos di bagasat partikianon dihamuna kamang boru nami. Nakining molope huhataho dope hulakon songonak kahuti-huti ni natulang muna hatai dohonon nami. Pirma poki baul-baul pasamotan. Pirma to dimu lucu-lucu ma dihamu akedalan di pangomoan. Emma tutu. Songon hata ni eme naulo merludu. Pas haton nami do totong dipudini dainang manang naboron. Dihamu pinopar na diari mersugut merludu penggabian. Merludu manang parhorasan. Merludu manang di hazol maun. Sesuai doho naung martonggo raja hubegi hami si anak kadonga tubuh nami na bodari. Dihatai hita do disi. Mabain ulus sakot tami. Gudang na onom. Gabi. Akamang borusi donon nami. Sotung diberek kamu na patu pahami. Alay parau kamu maharadion ni rohanami roma dapoto kamu. Dalan nami manami ako kamu. Molo pitung songononan nun ulus na upasat tami. Las marohan ibadan. Las rohani partodion. Dihita lumobi ma. Akan namar hula-hula margeleng. Song nima songon hata siya kami. Di bagasa partikiano na kamang boru. Upasatami maulus naung taguhari onom. Hamu mamiakon asaw pasatami. Alanay pasatulus mahami. Tupargelengo nami. Bay majolo musik dihami. Dalam Tuhan kita bersaudara. Songon pangguhina hata pasu-pasu donon nami ma di tonga-tonga ni hita di bagasa tikyon balitang ma pagabi na tinabo-tabuan. Arimu masalu na pergelengon nami gabi alanu nga huberi kami hamu totong marsi Paulo oloan. Emma. Song nima saat ni hata siya kami mauliati. Tulang na basa. Songon hidup oro dia ke partikianon. Neng Roma hami manob-manob bahamu tulang nami. Hatani nama tua nama dok dang sudah purung nang sosako gabe balia. Dang sudat adat dohot uhum nang sipatu paos sosadia. Tung songo dia pesobani uhum nami marado ponamu saluhut na. Robongan ni tulang nami las marohamu. Atur hamu ma barisamu. Dong aku na di meja buat kamu tu son. Sada japar do tulang si bolo do silaban tula tobuk. Amang
musik nami. Dinaeng borat nami manoba-noba raja ni hula-hula nami do tulang nami. Baik damang musik na hobar tusi.
Songoni mah tulang. Tulang nami. Tulang Ha nami. Silaban. Ula-ula nami silaban. Mula di matutu dihamuna memburu nami. Di bastikyon basalas roha nami. Allah berek kami do dirari ni rohamuna, dilas ni rohamuna. Do disada ni rohamuna, ima di naroma dapotok kami, huhu manobahami masalas roha nami. Dilas ni rohamuna di batu bahamudo, ima songon ringgis tiosara dalam muna pasang apuk kami. Masalas roha nami raja nemang boru. Siang gia matutu pinit tonolot tasadarion. Mamasuk-masuk matong amat tarebata. Tuan anak manas tuan anak tua boru nas tua boru. Asang gia tabak kasas niroa dihahita saluna tarluwo ma dihamuna pinopar nemang boru nami. Isalani memang boru. Asa donon nami songon hatanya tua. Asa dipatikot tujur matu tua pinitu tabian. Huriye batong raja nemang boru nami mangalaka. Setu sima dapotan panggabean. Asa sama solu satu betian di tiga ras. Sa mamu mangulu jalaleleng matutu horas. Isalani memang boru. Dinaraong pasato nakka sobamuna asa donon nami songon hatan nama tua. Asa dito paminna hudo bosi ito pamusema hudo lean. Horas mami nama jalo raja nula hula muna lam tu pas nama tok kamula lam tu gabe nama tong neulan tanga muna di nama ngalean. Songon ma coba tami tua muna amang buru nami tabaya muna tulang nami. Gabe tulang. Jena songon mang boru buharita nawar haang gisar bang boru. Jolo ta sabi-sabi mamang burta. Mau lihat tema tulang. Ngasaha sobani hum nami tuhamu. Noku jalo hame ma sabi-sabi muna marhiti ulusi. Hasahata siti itu nema tulang. Songoni mang boru? Gabi tulang. Gabi jalo horas. Tulang nami si bolon. Tu tulang nami silaban. Hidodos ni rohana budari tulang. Sikop dia lama ma ulauta nunga hujakok kami tangyang muna pasu-pasu muna poda muna. Jadi iso mau pasikop kami si ukap hopung sian omak namion. Las maroni tulang. Purba. Alangan sahama hami tuha sahatan kamu masih hasatan na ro si tito nay. Baru mu las na putok kamu ma amang panggol nami. Wala to. Horas. Hujau hami ma tulang nami purba. Tulang nami purba. Dot rombongan baik damang musina na opartusi. Ita bona suhut mengarade ita tulang kamu. Ita bona suhut mengarade ita tulang kamu. Mula tema gabi majalah horas jala gabi yang kamang buru nami gabi tulang ison rohami marga purba buru bere bebere
sosoninang tulang nami. Naperjulo di bawah kami do songod dalan ni tangyang nami amang bro. Ima eme na ulo marludu. Gabi tulang. Anggiat matutu marludu panggabian, marludu parhorasan di hamuna salut na lumuwi ma di pinoparne na buru namion. Di matutu. Jali hutu si tong do di bawah kami songon parbuepir. Asa dohon ma songon nilok nama tua asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna saluhut na luju-luju nang dalan ni pangamotan. Matutu. Jadi sonima bahami nang mga liatos dalam nitang yang nami mahami permusik nami asawet damang ma upar natusi. Iya godang liat hak.
mereka bona suhut. Adong do di bawah kami. Songod dalan itang yang nami doon. Tutuhan ni. Ulos si toro rabu ulos na gajang. Aku sih gitu. Dulu tepat sa tong hu baru ta jo perjolo baru sa hu tulang tanon. Oh song ni do setabi jo tulang ate. Apansa Anal bebe balo pe tu perjolo no tu. seplopak sapulalu. Ano Tolong pa sa tami do digeser. song borospir. Pa Apansa sa tami ma bebe tu buru nami. seplopak sapulalu tolong digeser. Adong kendaraan naneng keluar. Sisa resort ma. Jadi malah tema kamang boru kita banitang yang nami nakin totong do hubah kami songon ulus nagajang ulus itu rabu idalan nitang yang nami dia kamang boru boru tung songon dia penon nabu terpasat tami tipis hafal na sotung akamanarita badan muna berek kamu ma di haroro nami tang yang nami ma namang gohi aka pasu-pasuna tuhamuna lumubima tu pinopernina boru namion. Iya matututlo. Jadi takas do Kuboto hami amang buru ya pinoparni na buru namion parjulu sia majo si pasaton nami Gabe tulang mangarade hita tubuni nong tahun sia setabi tulang waduma nasakot sada sorpi. gabe amang buru gabe nek pasat silas nirohan nami dalam yang nami mahami tu bere nami lain nami iboto nami salutna pataru mahami do uning-uning nami. Jadi lunga sahab be tu aka yang nak kodo buru ni na buru namion. Gabe tulang. Masuk mamuse tu panggoaran. Paupu panggoaran. Paupu panggoaran. Udah. Jadi ya ngapas lima nakin. Jadi som lima permusik nami. Patarumah kami dohot uning-uningan besok pasat kami selas tirohan nami dan tang yang nami. Jadi song lima mang boru di pinopan na borong baru song dia pembolo pa arong persagoman teng yang nami mas sonor nakin mangguhi kapasupasuna. Jadi takas do boto hami amang boru naminan namar hamarang gitulu. Jadi upasa tami madua nai tu amang boru nami na dua. Ang gini. Dua. Jadi song lima permusik nami. Totong mahami pataru do uning-uning kami so pasat tami dalam tang yang nami tu aka pergelingon nami.
Jadi song ni mamang buru. Gabi tulang. Songod dalan itang nami morotuk songod dia peyak kamang buru. Lumobi dia muak ka leku. Molo petung arong nakipar sagoman. Dokon naudok tangyang nami makaleku namang goyak ka pasu-pasuna tuhamuna sa luhutna. Yang namamulati hami sudima hamu dapotan uli. Tutu. Ima songod dalan ni tangyang nami nabuhi terpasat kami. Huberek kami reading dohamu di son salutna. So naurok nakiddo ang giap matujuluan niya rotutu asa song ni natutuay asa balitang pagabi tumadak ko si taduan. Ari mudo gabi huberik kami dohamu sa luhutna marsi paululuan. Tutu. Jala mo sa dohono song nirot na matua. Balgay na tiyang ni rumah, balgado tiyang ni sopo. Nung gabi na buru namyon maranak marburu marpahupu satu namar nini satu namar nono. Gabi ang mahamuna aka nauposo. Tutu. Asa pinatikon hujur mena di julu ni tapian. Manang di dia pehamu sa luhut na pinopar ni naburo maringanan. Sa luhut na mahamuna dapotan parsaulian. Tutu. Dok boti mahami amang buru. Mula ati matutu itu hatta pardengga basai ala dilihat do pedihita hai pason bahkan cuaca yang cerah di sonrodo hami tulamangi hut ni purba mabon ulus songon sadadalan tamai mertangyang tu bata asa ulus nagajang mon ulus sitor prabu asa dihamu sudah pinopar ni tuon asa siga jangumur mahamu jala sitor pinopar jadi ulus na buat kami gudang na onom di jok rohanian saya on utusan mantu anak saya denami tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Haleluya. Hira-hira song ini masak kami. Oh lamang. Nama tulang. Bisa luhuk na dengan bahasa dohot uli ni pambayanan muna tuhami dang tarbalosok kami. Kata ni nama tua nama dok dang sudah pudung nang sosako gawe palia. Dang sudah ada do nang sepatu paus sosadia. Tung songo dia pe haroro nami. Roma noba-nobamu tulang nami. Uli marohamuna. Ima pangiduan nami tulang. Asa masih aturan mahamu dia ke barisata. Baris 2, baris 3, baris 4. Sama si aturan mahamu. Kita bona suhut. Asa mangarade kita. Ngarade. Amang pade nami. Dinanaing Roma kami maroba-noba tulang nami. Do tulang mangyuk nami. Alang diri. Adong pangiduannya parakon. Kodang sobayadu pangido. Bayan arang-arang diri.
di bek kamu nakin silas ni rohan nami dohon dodotong asa tobat ni sabalo may atong parasaran ni pidong leang-leang. Horas mahami tulang muna sa luhut na namajalo tugabi na madihamuna anak niyamang buru nami na mga leang. Tutu. So nima hata ay hurak buat tu. So nima jo tulang. Pay maso di pangido tulang. Pay maso ipangido tulang hasahata do si tiu-tiu nai si adus ni rohata do nabudari sikop di alamat do patupahon nami maradopon hamu naong tutongan ibagas nami mahamu nakok songo lima tulang gabe emang buru songo dia oh sekalian iya doa niulus iya jadi adong sesahat tutulang nami non ala mardongat tubuh do hami nadison marburu marbere ala na oddo painudud di hamuna hami pangit tubuh jadi na perjulu pasahatam majo tu anggiduli nami parhorbo baik kamu natu berarti na dalam mak na natuli do buti goron itu parhorbo Segulang batu. Tu si nama mang bro? Iya nama. Malate mak. Jadi ala nung ngasih kop be ulon nami parmusit nami tinahuin namual tio las pinay tu panuhatan. Beda mang masih tio tioi las paduma tu hasahatan. Horas. Satabi madi ula-ula nami na marang-maranggi ari tonang sinaga do na poso dung si terlebih madi keluarga besar lain nami manalu rasong ni perhubas nami dihamu amanami doh ina nami salhuna asa bersiap-siap rohami panganok kita imasian pengurus PAC Pemuda Pancasila Kecamatan Subul doh mewakili sekaligus sian MPC Kabupaten Deri ala dohami ima donga saulon ni dabangon na marhabut ni roha di parujung mulu ni inang tahun. Jadi mula tu sokot dia penabuhi terbek kami non sesuai doho dia ka anggar dasarta doho sadani rohata las marohamuna keluarga besar Manalu. Anggia marhite songot turuk berduga cita nami non dapok songot pado inama tua asa dulu ni sabalon na parsonggopan liang-liang molo oti sesadia na buhi patu pahami. Sian organisasi Pemuda Pancasila saya itu hatare batama na manggoki pasu-pasuna alani dihamu keluarga besar Manalu anggia madi pudian ni inang na perjolo saurmetuon saya dapok na ilu amuna jupa na jala amuna hipas nang pamatang gabi na nilai tang amuna atong marhiti dohoro nami masang padoin na matua asa tio may na ni bodar tio may ni sumur nung adapok di day nangos si gajang umur saya gajang ma umur dia muaka pina parna salihuna alani amang molo petu hosong ni acara singkat na buhu patu pahami ala adong akaulot tado be kebetu tu sidikalang jadi molo tungan non las omma hosala pami hamuna pasatos songon dia ka dus nerohata las marohamuna ba adong dapat tabai sia kita ketua sada maita Kecamatan Sumbul nang songoni naro mewakili sian Kabupaten Deri secara khusus ala dohok ketua ta sian hami keluarga marga Manalu madak mulai tegodang tudung aku sada organisasi Pemuda Pancasila sebenarnya olan di haroromuna pe aka ketua sudah sangat bangga au pribadi alani molo pe olan hata mulai atena bu itu hudok kami tuhamu dong aku organisasi balas marohamuna aka dong aku uduk tusi nakaning di doko kamu patari dahon nasi sada sita kan do HP hita tari de mah HP dang ulan organisasi HP dang ulan di pasarak HP hita rapak marganisasi do HP namar lungun ni roha sada ni roha si sada sita wanok kita uduk tusi nakaning aka dong aku
di patu pahamu dotong songon pangrupion songon naturu berduka cita. Selani dinggam matong di jalon ami di haroromuna jala dia ho kami ma di dinggam monai di hararomunai jala dodohon nami ma sonne doknya kena matua asa manok di siapa di namar tahu di topi nurubian horas matok kami bonan suhu tempat calo nang sonima di hamu dengan nami organisasi pemuda Pancasila nama ngalian tu sehat nama tong molo tu soni pen nama kelason di haroromuna debatama nama pala sopa-supasuna tuhamu alai sidohonok ku tuhamu akadong aku unang itor marhena ulihamu ala pas nama lamar si panganok kita molo pian non na lau marhena ulihamu tuhata matong nama dongan hamu ba sisa daulau mai tatong di sini kalangan non aka gitu ada izin ketua mulai ate masih kami selalu nak para masjid nami neng Roma kami pasaton songo pengganti keras bunga nami sian keluarga besar pemuda Pancasila secara khusus Kecamatan Subul. Baik maju tak gentar deh. Maju tak gentar maju. Hula-hula naposo sahat tu hula-hula parsiat terlumubi ma nang sahat tubunani hari nami di pertikyanon naing manyan mangido mahami tuhamu sa luhukna naing mazonian jahanon nami jujur ngoluni dainang pangitubunamion molo na hurang pehamen nong makatahon marpamuati ajari hamu ima pangidon nami sian hami yanak konna jujur ngolu tanggal 7 bulan 5 2025 jam 7.40 pas Mei di hari Rabu marujung ngolu ma dainangon tanggal ya dainangon tubuma ima sian opung manang rajai opu kasman si bolon tubuh di parilitan tanggal 30 bulan 12 tahun 1942 marhamulia ma tuanak ni rajai ima opu ampion manalu namarhuta di pardamaian ima laisiring opu Suprianto dolima ima namangalap dainangon di basa-basa tuhat tama danak bawa onom tolu boru anak siahahan ima ama Suprianto namangalap boruni rajai boru nababan sian si borong-borong di basa-basa tuhat tamada danak dua bawa sada boru ia boru nasida siahan marhamuliama tu anak ni rajai marga manulang sian hutajabur manang pardamaian
Ya anak siahan mangalak boru ma boru ni razai sian huta si borong-borong boru nababan. Ia molodak danak damang dot dainang dang dope adong. Ia siap pudan dang dope marhasohotan asatong ma buat kamu di bagasat tayang muna diamang do dainang. Ya anak si nomor 2 ima ausad diri walak ma boru ni razai boru rumah horbo sia dolok tolong. Di bahasa tuhatta ma di tonga-tonga ni rumah tangga nami onom danak sada mabawa 5 ma boru. Ia boru si nomor 2 nungabe marhamulian alai siahaan di bagasan perkarejot dope nang songoni ibotona mangido hami tu damang dok dainang terlumubi tu raja nami raja hula-hula ima marga rumah horbo asa totong bok kamu raja nami di bagasat tang yang muna asa tong dapok rokap non na pinupus ni todimunon. Ya anak si nomor 3 ima amani bina mangalak boru ma boru ni razai boru mani huruk sia Jakarta. Di bahasa-bahasa tuhat tama 2 boru dangadong anggo bawa jala marsikola dope sahat tu saunari. Jala marhuta manasida di air molek. Ya anak si nomor 4 ima amarayen na mangalak boru ni razai boru sinaga sian huta galung manang si maniddo. Di bahasa-bahasa tuhat tama tolu dak danak sada bawa 2 boru dangadong dope marumah tangga tong ma buat kamu di bagasat tang yang muna. Ya anak si nomor 5 ima amani perdi dialak mabur ni rajai boru si bolon sian huta padang manang sia sumbar. Di bahasa-bahasa tuhat tama 2 anak sada boru alai na hurang keharmonisan manang hurang dengan na diuzui mangalak boru ma musai boru ni razai dialak ma boru ni raja si hobbing sian huta aborgang. Di bahasa-bahasa tuhat tama di nasida punguma sude onom ianakon marhuta mon di Pekanbaru jala sada ma nang marumah tangga. Ya anak si nomor 6 ima bapak si ini na tinggal ditongani bagas ni day nangon ima na manoduk nasa lelingon waktu tinggal di huta. Mangalak boru ma nyon anggi siap pudan namion ima borni razai boru matanari sian huta en paliden. Jala ditongos de batama anak dinasida sada Holan boru. Ya boru siahaan ima opu alper namar hamulian tu anak ni razai marga gurning sian huta bitang. Di bahasa-bahasa tuhat tama dinasida tolu dak danak 2 anak sada boru. Ya anak siahaan marhasohotam ma dibuat ma boru ni razai boru si manuk kali jala marhuta ma di Pekanbaru. Di bahasa-bahasa tuhat tama dinasida tolu dak danak jala me dok pe pahop punami. Ima na marhuta di Pekanbaru manang kubu. Boru marhamulian ma boru siaan tumarga sirait di bahasa-bahasa tuhat tama 2 bawa sada boru na marhuta di Badung jala dang adong dope namar rumah tangga. Ya boru si nomor 2 ima opu Kiara namar hamulia tumargai anak marga siat turi sian huta parluasan. Di bahasa-bahasa tuhat tamadak danak dinasida onom bawa 2 boru. Jala nunga marhasohotan anak siahan imana mangalap boru ni razai boru sagala jala marhuta maon di Badung. Di bahasa-bahasa tuhat tama dinasida 2 dak danak.
Ya boro siahaan marhamuliam ma tu marga si hotang ima na marhuta di parike di basa-basa tuhat masada di nasida danak ima anak ni raja marga si hotang. Ya boro si nomor tolu manang opu depanisa mani huruk ima na marhamulia tu anak ni Razai marga mani huruk na tinggal di Tanjung Beringin di basa-basa tuhat tama opak bawa tolu boru ya siak kangan dang dope mas sohot ya si nomor 2 nungabe marhasohota dialak ma boru ni Razai ima boru si majutak jala tinggal ma nasida di Toba. Ya boru ya di nasida di basa-basa hom masada danak sada anak. Ya boru siak kangan imana marhamulian tuanak ni Razai marga sinaga na marhuta di siatar jala di basa-basa ho tuhatta ma di nasida opak danak. Ia boru siap pudan na marhamulian tumarga barus jala marhuta me di Tanjung Beringin di basa-basa tuatama di nasida sada danak. Ia pinopar ni dainangon sian anak punguma sude tolu pulusia sian boru punguma sude 45 halak. Ya pinopar ni dainangon sahat tuninina doho tunonona dapat ma bilangan na 84 halak. Na di tanggal pitui bulan 5 2025 ima pas di hari Rabu jam 7.40 marujung ngoluma dainangon ima ina nahwa holangi hami ya amang doho dainang jujur ningolu namion songonima naboyu patorak kami marhite sian aka dos ni sukunami di atas ni amang do tamu inang ya molo tungadong di hamuna saluhuna na margoar utang nasu huboto hamihian bukado rohanami majalo di haroromuna terlumubi ma nang dihamuna dongas sahutani dainangon jumolo hami mangido maaf ima dihahurangan dohot di pakatayon di pamereng dinalobi hurang natoras namiom maradopok kamu sa luhut na dongas sahutanami terlumubi ma dihamuna akka tutur hula-hula nami marpangidoak kami siya nuduk ni rohanami raja nami inang sorry pada asa marpuati marohamuna unang di baik kamu di bagasar rohamuna dihahurangan ni dainangon nang songonima nang dihami yanakonna sa luhutna marpangeleka mahami tuhamuna sa luhut na dong asahutan nami ale-ale ni dainangon molo penahurak kami makatahon ni nang idope na waktu zihami songonima jujur ngolu naboy hupatorak kami di pertikyanon ima oppu Suprianto boru si bolon ima napostang nungaing dipogun niya lamanon songonima jujur ngolun na boy upatorak kami di partikyanon mauliate ma di hamuna sa luhukna Kami bona suhut uliok kami partikyan namang alehon kolong niroha tu bona suhut uliok kami partikyan uliok kami partikyan amang parmusik nami
Molo tungarong akadongan namin na marholong ni Roha, Tuhan ko na suhut. Bay damang musik na nahobar to si. Che. Mante di kiso. Para de dagang romano mutugadi Buka pragang ngedetin mana gambi Ege jogu na dopako Sai calo gunang tulak rotugo Yang leleng betikin ananeng ro So sangat begumo samoloro Su deportivi aku mutama Oh basi maririm sai tomuma Yang leleng betikin ananeng ro So sangat begumo samoloro Su deportivi aku mutama Oh basi maririm sai tomuma Ora Hujau kami bona tulang nami aritonang. Upasat kami pertikyanon tuamu bona tulang nami aritonang. Jadi mulia tema alanung saat kami amang boru di bogun alam muna namarapang naberjolon. Jadi amang boru asa kulit tok kami do songon na mga liat kon huti-huti na tulang mo amang boru asa kulit tok kami do sahil do amang boru. Gabi jala horas sada diat mahamudo tulang nami siat turi. Amang namalo nami. Nang mga liat kami mananeng pasahaton huti-huti. Bay kau majo musin au partusi. Gabi tulang. Dinang saat kami di bogun alam muna ima songon na pasaton huti-huti na kana tulang muna. Ison ano ima nung pasat kami ima eme nanang marludu
asa doho na matong katana duduma panggabian luduma parhorasat di amu saluna songon hatani waraspir asampir mabokki baul persalongan pirma to di muna saluna luju-lujuman ang akka pangomoan asa bakot na marhalto man narigata di robian horas mahamu amang guru namin na madjalaw tuhipas na hami tulang muna na mga lian tutu asa titin na tinopa golang doon nang ko pangarahuna o di so sa dia pe amang boru huti-huti na kana tulang muna tuwa tare batama na manabay paso-pasuna tutu pinasaan mo to sa pangalan boru chaturi mula tema dito hatta natotong malante kinali di hita lumubi baga sa tikyon ima di ulaw par sa rumatuan ni natutuat tadi matikyon di hamuna asuhuton marga manalu gabi sian hami bonan yari musia turi tuksongoni penaking huti-huti ni aka inata natulang muna songon eme na marludu se marludu batutu tujuluan na di hamuna kapanggewa par orasan songon nang boraspir pirma poki bahul pasalongan pirma to dimula salhuna jomu manang akadalan ni pangomoan tutu songoni manang nakingat sikka ni boraspir na pinapungo ni hami akana manolongan tubo songoni na pinatupani boru nami bere doho ibebere saluhukna kamang raja molotuk songoni pe nabuhi tarpatupa hami di bagasa tikyon say duhatama napasikoponi di hamuna hasahabuto saluhukna songoni mahata jalo siya kami pasatami tu aritona iriret na budari sa may tatu dalan ni paso-paso na ami songon dalan na martamiyang jadi son arong songon hubak kami songon ulus sa mga dadi mahamong buru sa hukarok kami sa non sa may itu anak ko ni naburo namin yon parsang komat dihita tor margati matjalo nga radi tulak saya may itu baru na itoku marus ni rohamu Neng Roma kami pasaton ulos tu ima tu pinopar yamang baru nami dapat temba amang na budari. Oh, siya na marang-marang Kami gula-gula songon gosokan namang bro. Dapat to lang. Sada may usay to amang buro nami, ima na mga na buro nami. Tu arito nang. Tumahamit na buro nami, may kamu man ako partusin. Dapat to namang.
rohono masongok katana asa tubuh mahalosi di dolo ni pitu batu kami matong tulang muna na mangulosi de bata matong napasawot to dala ni paso Hemma, songo ni tutu. masya kami amang boru pinasa matu sa pangalan na boru marka siya turi Hasuhuton. Sa manayang tuhami bonaniari siya turi. Kamang raja inaksori pada mulohami pangiduan nami hian sudedo hamu pinopar ni napuro nami neng ulusan nami. Alahami masongo bonaniari di ulau tol. Ala dito tuhok kamu do. Akal perhitian ni tangyang nami. Dakuwoto kami mamiakon. Jadi hupasata mi matuhamuna mamiakon perhitian ni tangyang nami. Mau lihat tema tulang di balgani rohami naing mangulu. Ala neng pasahat ulus torok rabu mahami perhitian ni tangyang nami. Bada mang manaho partusi. Asongon naman ni kopi hata nami lumubi perhitian ni tangyang nami dihamusu nami songon ni natutua merohonon nami si tabatua maparlingkuman di siborok debatado si liut tua di pudian ni natutuan saluhu nama hamu di parorot Hemma tutu. dakkani hari arama tanggo pinangita iton dihamu pinopar ni natanan batuon tung di dia pehamu maringanan basitok kama panahit nahiton Hemma tutu. pinatiko kujur malito pinitapian tuktusima hamu mangalakka di pudian ni natutuon sa itusima dapota persaulian Hemma. songoni mahata siya kami bonani hari muna maliate Pudung nang sosako gabi palia dang sudat ada do uhung nang pesi patu paus susah dia nang Roma hami manobba-nobbahamu hamu raja ni tulang nami hari tonang siat turi tung songo dia pesobani uhum nami naboy pasatami lasma rohamuna majalo mangarade hita bona suhut amang pade nami naing manobba bona tulang bona niari nami dot hula-hula namar hamaranggi may damang musik na naubar tu si
satu kaberena. Oh. Nah, datang yon, natulang ta. Di Tuhan, songoni nang di kasaluna. Di olak nyon, saat tujuan nyarion. Gogang doa perung matubuk kunson. Asa di solho inna patu semua kota depan. Olak nyon daka. Wah, damang dah. Akapahupu, olopung. Asa boto hamu hadian akan matubuk konson. Gabi. Mau lihat. Dapat temahasa atas si Tio na ito lang. Ay namarati amang baru. Oh. Oh, adong dobe si pasahatok ko be. Oh, pasahat majo. Dua hari tonang. Bona tulang dohot na marang jete. Bona tulang doh no. Siaturi. Ma. Jadi songoni amang baru tuh hasatan ne berarti amang baru. Dapat tempat tulang. Nama lo nami. Beli kiri tempat na Tio. Di muara rin na pilar panatapan. Pada umum at sinuto las pada umum tong tuh hasatan. Oras. Hujo hami ma hula-hula na marhamaranggi. Aritonang sinaga, aritonang nunga sinaga. Jadi sone nomma terlumubi dihamu boru nami marga Manado. Hami hula-hula na marhamaranggi marga sinaga narosya leserin dodong nadong di dua tol. Gabi tulang. Hami noaing nga mangarade di son. Ala sono depenak situasi ni likungat tahun pasal nami ma la omma lihat la omma pasal nami harga ini pir mola akaulus toro rabuan non perpuri ma kami soni masih ron nami gabe tulang amang nama lo nami beri kami dunanya ka perburu nami on tapat ne tazon na irintai buna Hami ro hula-hula na marga sinaga hula-hula na maramaranggi. Asaban mang kudang liliati tadi panggabe liat parhorasa di perburun namion. La di sima ipasatami akaharbe pirtu nasidam. Baik dama. Pirmin napaki balu-bau patsalongan. Pirma todin mung najur julung dalam nap kacamata. Hemma tutu.
tabani harbue pir adong do song na ni patupa kaha angin adong di dua ton nang soni boru do bere asa tahun maju. Jadi so nama nabday hatani bapa nami so nungain dihamuna hasuhuton songon hami dongan sahutani nyon bapa nami on nasyal lesiring dumubi mana syakuton boru bere upatu Gabi. mahami dotong songo gatini boraspir Gabi. mola petuk songo dian non nabuhi tarpato pahami oti sosadia anggia masong kata nama Tuhan nama dokon titino pamain na golang-golang pangrau na oti sosadia i nabuhi tarpato pahami hula-hula muna sinaga na ihoto do boru bere ibebere saya amat tadi batama totong namang goki pasu-pasu na soni mah hatana jepek buhay pasak mah oh boru tahu boru bere sadata meta mau lihat ya? Jadi udu bima taringo tuaka meria raja ala ono meneng ulus pasarota tu berborota tu anak kemanado ala perjolo ma ima tubuh ni akka iwi na boruta ima perjolo baru bayu mamuseku bonani hasuton manang halaki. Sesuai tong raja tu raja yang baru orang maulus. Saya ramon tulai nami projeki. Saya ramon Purejeki etor ambil tempat. Saya ramaton tiwa tahun nak Rodo hami akka hula-hula muna bapa na Martino Markesinaga nasiar leserin dan masoni nang nadi dua to. Di soni pasatami son ulus na gajang. Asa gajang ma berita gabe berita horas dalam muna. Jala isom se ulus itoro rabu. Asa torok ma panggabian persawian nang dia hasil ma terlumubi di hamu bonan sultan. Adong hatana matuan nama dok. Ba saren na silo pagadong dua silo papuli. Tung na akka na ononopen naing na pasatami di akka ulus na marabo. Sudah hamu hasu to do boru bebere. Sudah mahamu dapatan uli. Hemma tutu. Baik dabang ma. Godang na usi yasar pasatami. Hatani nama tua nama dok dan sudah purung nang sosako gay perlia. Tung songo dia pe so bau uhum nami. Lasma rohani tulang majakon haror nami. Kita bona suhut mangradi. Atur hamu berisani tulang. Kita bona suhut mangradi. Amang pade nami. Naing manoba-noba hula-hula nami mahami. Baik damang ma musik na hobar tu si.
mau lihat mak. Terlumubi di hita. Akka na marang hidup bibir nami. Arong di pajabarun anon. Tabagi. Asa tatur majalu ita sudah risik ita dapat. Mau lihat mak. Amang nama lo nami. Kinawin na multium. Ibatu panuhatan. Bahay magudang sigityo. Tapeo ko hasatan. Hujau hami mah hula-hula naposo nababan rumah horbo mani huruk sinaga si bolon si hombing matanari ari tonang sinambela purba saragi di bangsa Tikyon di haroro nami hubah kami do eme na marludu gabi tulak siang giak matutu marludu akah gabion do tasangapon di hamuna seluhuna keluarga besar ni ibu tokku nang jumolo mordingon emma tutu jala se perbuai firmon asa songon ni do ina tua-tua firma pokki bahul-bahul pasalongan firma to dimuna seluhuna julu-julu ro akah pasama emma tutu pasatami tu rumah horbo. Oh, bobotohon hasahat teh. Gabi masalah horas, songoni masen hami rumah horbo. Gabi tulah. Persiat lima di hela nami padina, dok baru nami. Padani. Jadi di haroro nami di pertuani naboru nami Opu Suprianto boru naboru nami on. Bubere kami riting doha muna marhamaranggi asima rohani amat tadebata tutu di pasau ma sakap doaka silas ni roha dihamuna raja nemang boru nami saluna marhitehoni ma dihuti-huti ni akan tulangmu gabi tulang marhitehoni mina marludu saya marludu ma dihamun panggabia parhorasan sika ni huti-huti ni akan tulangmu gabi tulang jana dohonom mai dihami akan marhamaranggi disiaku neme namar ludu upatu pahami do boras pir gabi tu songonai do ni akka putana barjuli do tong dohonon nami dihamuna raja namang boru nami asa pirma poki baul-baul pasalongan pirma to dimuna saluna luju-luju matong dalan yakka banguman emma songoni majo suara nami sian rumah horbo upasa tami mamuse tu sada panglana boru hita di ulau ni raja ni burta mani huruk Ohami sian mani huruk ima marhitihon lain nami pabine ido pabina ido tuh di so don rohami di son songon adong boras pir di buan ni huti-huti ni akan tulang munah si dohon nami song hatani upasai pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna ja luju-luju manang panguat tujuh emma si dohon nami mau lihat mak pasat tami doang seperdal nami tu si bolon si hobbing Sangat-sangat di bek kamu tuh hami kaulah-ulah muna hami pero di son sian pangulian ni hera nami ima amani perdi bolo tungpe torok sopiga hami kahela dohot diamu bere nami saluhna las maro hamuna ala songonido pe perpeak paronami bolo tungpe non di pasatami songot palas rohamuna songot boras sipirito di songoni mado ulus anno sitor ngerabu las marohamuna laho ma majakoni siak kami kaulah-ulah muna no saluna mau lihat mau lihat nah tu si hobbing doh jadi songoni matutu dihitan namar dongat tu terlowi di abang di benar turison patikenon kupasa matuho kalau mangkau ketahuan taba. Jadi songoni mah dihamuna raja nemang boru nami marga manalu di bagasa partikyanon. Halo tulang. Aka amang boru rodo hami nuai. Ima songon hula-hula parsiat ima sial lain nami amani perdi. Lai di bagasa partikyanon torop sopiga hami. Ima hami akka hula-hulam doho akka paribammu salhu natehe dohot akka dongas sahuta.
Bolo tung songon ipe. Hola bazar Boraspir na bui terpasat tami jolo dibagai seperti kianon. Asa gabi matong dohonon nami. Songon edo nyakka na tu na perjulenon asa pirma poki bahu-bahu ma tutup pasaloman. Pirma tututon di muna salhuna jomu ma atong di hamuna siadongan. Bolo hakan na kapaso-paso na kamang boru. Ano ma di pasat tami ate. Songon ni ma si dohonon nami tu hamuna amang boru nami. Mau lihat tulang. Perbuibiron tu hamuna perburun nami, pero kami ma dalan ni pasatono nate. Gabi tulang. Jadi amak permusik nami. Ala nang pasaton perbuibir kami, tu perburun nami. Kami selalu na hula-hula na, ima hula-hula na poso persiat. Berdamang ma na bartusi. Perbuibiri ya kamang buru. Huwag kami do ulos. Setor rabu. Ulos na gajang. Asa gajang barita gabi. Gajang barita hora. Matutu. Sa upay hutiyo nakaningan. Siyan uloton. Ulolas ni rohon. Songon buha. Perjulo rohami na baban pasaton ulos. Martangga jojoram matulang. Oh lo. Jadi mau dati mak. Oh. Ado ngaka periban nami setabi tulang. Ado ngaka periban nami nama bos silua. Malati. Emang nama lo? Asa hupasa tame jo. Tajalo siya paribata, tajalo. Pariten na ka Boraspir. Bayan majo godang musik na partisi. Langsung man ko ba presiden. Iya. Mama mancalo paribamu. Rumah horbo, tajalo. Iya, Maju besar. Ya. Iya, tajalo. Bani uruk. Si hobi. Tajalo kamu. Mau lihat mah di siluan ni aka tulang nami, sikak ni Boraspir do aka pariban nami, martabat abama las ni roha di hami. Udu tima tulang. Jadi nakaning ngahugurahon nahubak kami
ulos nagajak si Toro Rabu. Gabi tulang. Jalan hubak kamyon 5. Ayala na kubutuhami ka asaruku non nakanamarhamarang yon hela namyon. Saraman non tu hela nami do buru nami. Gabi. Sarama tu pahopu sian anak. Sara siap pahopu siap boru. Sa tabi tulang. Pahupu sian anak langsung sian hela muna daw manang na. Oh iya dong. Iya. Oh, gabi. Iya dong. Ah. Jadi soni mari hamu helara. Sada sorpi. Buat kami noang di son ulos nagajang. Ulos Toro Rabu. Asa tu gajang na umur muna tu ka ari nang giton. Amak permusik nami. Nagpasatu ulos samhami. Tu helakku do sude na kabereku na di son do popunami. Ba mamang musik na hobartusi. Na sorpi langsung mereka. Jadi songoni mari hamu hela do boru do tak kaberek saluna. Tuk songoni be na wasatami las marohani badan, las marohani todi. Asarabo songoni do ina tua-tua. Tiwin na di sumur gajang di border. Tujuh non di tongos di bata mari hamu. Jol masih gajang umur dohot si Toro pinopar. Emma tutu. Ima tutu asa firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma to di muna salu na keluarga besar ni ibotokon. Sa yulu o akapat samotan. Emma tutu. Sa solu sa matubatian. Nungo pasatami ulos si gajang rabui, si Toro rabui sa mamu salu na horas jalaga bebian. Emma tutu. Openoang pasatami ma tu rumah horbo. Rumah Nabuhi si patupan nami ono maraja nemang boru. Gabi tulang. Benaroha majuma tu hela nami Bapak Sidani dok boru nami. Terdapat tema amang natutua. Sian hami rumah horbo asa dohonon nami do totong di hamuna. Ima dinang marsadani tahi hamuna di pinopar ni amang naboru nami ono pusu Suprianton. Gabi Nalau pa borhaton tu para dana persatokin ani. Ang kiama tutu diamuna sadu nanti nading ni amang boru nami naung sarumatuon. Saya di pasu-pasu tuah mamuna. Manang tu dia pehamuan non nalau mga lului aka pabaga nalomaki. Molo di pangarat tope totong ma diramoti Tuhan. Asa donon nami matong songot hatanin na matua asa tubur ni pakka o tubur ni hotang. Manang tu dia pihak mangalaka tu si mamu totong dapotan parsoya. Jadi neng pasaton nami ma amang namalo. Dalam nami matangin tomata debata parhitian ni pasu-pasu tu hela nami do pau punamion. Bae mamusi na partusi. Oke, losot. Oke, losot dua. Oke, losot sanai dua. Oke, tertobu. Ya, losot. Losot tertobu. Oke, nomor lagi. Losot tertobu toh. Ya. Ya, losot. Aduh santai. Ya. Jadi sone marajan emang baru. Gabi tulang. Nabuhi terpasat tami. Sian hami hula-hula parsia rumah horbo.
marhitihoni asa dohonon nami matok sona dok nama tua asa tupak simar parah ruah-ruah dan parira manupat matuhan debata jua-jua mau kita kerena uang Sah jadi kami pe dengan mga pehon ulus pasu-pasu mahami tuguro nami na yaharo na kingpang warina na ibina jadi petong tipis pe ulus na buyan non pasahat kami ng las maruhamda bah aja do rohula-hula dingga-dingga matujula non dos rohamu sudirat kana marhamarang ya Olan itu si dohonok malo maho manubu tak karohani rahadulim akang din sudi akedem asa wah asa sangat pamit to itu si dohonok sudah alana mabeno doba anu mangketioma anu mau namang ngudeng ya si barohani Tuhan dapat makapasu-pasuna di ham 17 som di pasarian ni hala si menal dohot buruk ate tuma hape dulu kamu dia mah di pas-pas tua kamu saya hok pahopi songon nasi dohon nami jadi songon lulus nanti pas target kami Tuhan mana makapali pas-pas ini gawe tulang saya mah pahopi saha sekolahna bo di pakuliah kamu saha susah tipu-tipu nak di masih dohon nami opung malate mak kita bayak ka anak Una tulang nama todang. non bere manggosi beda pengurus di sehat-sehat mada dohok pahopui di sada matu bereku sada tu pahopui horas mada Melati memang buru. Si boru nami sesuai tonggo raja ono memang buru. Jadi dar dulu hulai nami mede boto nami. Ya. Baru hubere nami. Nau pak nai papi kamu memang buru. Hubere nau pak nai. Itu di pasu-pasu bakal ma musik nau parusi. Melati. Ngaso musik, so marohok tangis. Maliate ma. Ay nakingay when natuton hatani ulus nami di pasatay mahudongan padalan nami. Si Bolon. Bolohami siya tulang muna. Marga si Bolon. Onom do na buhi, si pasahaton nami di bagasat tikyon. Songodalan nami mangalian pasu-pasu tuhamu. Alay, boloon, naunomon, aw majo mamiyak kododa, aw majo sendiri majo mamiyak konot tuhamuna akagalekku. Parjolo, tuhelaku amani perdi, dohok boru.
paduahon upahopokku si Perdi idea dihamuna parmusik nami asa baljo amang nahopat kusui asa diulusi hami ima kahela nami do pinupus itu di namion mamang. Songon ipe, songon ulus si torok rabu ipas hatam itu kamu. Las maruhan ibadah muna dokter di muna. Songon ima si monang ma hata siak kami warga Cibolon. Mau lihat ma? Mau lihat tulang saat mapartikyan tu tulang nami si Hobing. Mau lihat ma tu dia murah yang bor nami marga menelu. Jadi las songon ima jo halapata ma jo tunangan tubukunan sona tebang. Mau maka tahu nuluson sawata jo palautik parkele. Jadi songon ima raja yang boru. Gawe tulang. Roro hami hula-hula muna lima marga shopping mariteon lain nami amani Perdi. Jadi sika ni perbuah pirdo emena marludu na dibuat namin yang kapsata minak kaning songon ulus songon dalan hatal pasu-pasu adong liwak kami ulus sedos ni rota di kerajaan yang baru onom lebar. Gawe tulang. Jadi na perjolo upiakom majoon tulay nami. Langsung. Ya. Baru tu bere nami bawa. Bere. Seperti. Amang namalo nami. Neng pasato nulo sama kami tu iboto nami do lain nami di bagas tikyon. Mereka majo amang godang na hobar tu si. Jadi asa usik puli songon hata paso-paso ni padal nulson. Asa barit teman na pagabi na ni tabo-tabuan. Dia musal na lain nami pinopar ni naboron di pudian naboron. Ari mu matutong gabi molo totong do hamu marsi paulo. Hemma tutu. Asa sasal solo men nasal tu batian. Nunga mututuliling tamangolu saya saat matu panggabian saya saat matu parhorasan. Hemma tutu. Haton pasa matu. Berliga-liga tu nami marga na ben. Tung suarong do na buhi tarpatu pahami marupon hamu. Tung songo dia benon sobani uhum nami. Jari-jari 10 pa 10 sada si majujung lasma rohamuna raja nami raja ni hula-hula. Dapat ni dok ni na tua-tua dang sudah purung nang sosako gawe palia. Dang sudah ada do uhum patu paon nang pesi patu paon susadia. Tung songo dia pesobani hum nami las marohamuna atur hamua berisamuna asa tor ridik kita na baris 2 na baris 3 ase tor murah
Kita bona suhut mangara di mahita. Ipajolo hamu tulang. Ai se teng tu udah nido hamu. Asa ngorudan udah tulang. Pajolo hamu asa siat sude, asa dapota sude. Aturamu beri samun anak tulang. Ngalo, ngapas. Unang arong nalia anon, arong nalia. Bona suhut ngasiap kita. Siap. Amang pada nami. Gabi amang, gabi. Naing borhat memahami. Hah? Manoba-noba hula-hula nami. Baik memusik nana hobar tu si.
Tulang korda. Mari uruk. Iya, mari uruk. Saset. Iya, iya, saset. Saset. Tulang stasiun. Iya. So, serana uruk. Iya. Iya. Ah, mulai tulang. Hamuna sudena aka amang buruku dohot helaku berenam Itulah. salukna. Gabi. Di bagas satikyon nung atong masailas rohanami di bekamu. Di basahatamu masih tuak natonggi dohot piso nagoki. Tuhami hula-hula muna. Sayang giat matutu tutonggina akka pernida muna tu akka arena manguton. Gok ma basu-basu si pasahaton ni amat taribata. Sudah keluarga besar na tininggal hon ni ito namyon. Asa dabo masuk ni na tua-tua pinati kekujur mena di topi ni tabian. Tu dia hamu mangalaka saya tusi ma dapat persaudian. Hemma tutu. Asa MS tabatua main na perlingkumannya dekena mok-mok. Sudah tuat dewata harus liwat tua lu nama hamu di parorot. Hemma. Sidok putih kami akamang bro. Dapat toma tulang hasa Jadi- si tiu-tiu nih. Op yang mak permusik nami. Ununga kopi kami. Kuasa tami. Katebi, pay masuk hasatan. Adong. Ngaskop do. Ngabe. Nga, dapat toma tulang. Ngasih kop kami. Patari parhon hata naudi hata pasu. Tuaka na aka perburuan namion. Jalan ngasih kop di soba-soba nasida kami. Amang pada nami. Asa sama nidok ina tua-tua. Dito baruin na matio di parapak do panatapan. Berdamang masih tiu-tiu las padung ma dohot hasatan. Ada dua dulu. Horas, horas, horas. Hula-hula. Naposo. Sinaga. Matanari. Aritonang. Sinambela. Purba. Saragi. Hula-hula.
Naposo. Sone nama. Do sumarohata. Jadi nang soni do hame akka hula-hula mung namoso marga sinega. Adong do ibu kami harbue pir. Gabi tulang. Nado tami tu berduka cita permoding nina tu temno. Gabi. Anggiap mama tutu mamita mamaso dia muponan nesutan. Atong di bagai sate kion. Langsung mangaliap menon nasira la isima godang na la isima calon. Malia na ima pasak beraspir. Oh, Gabi soni tulang. nomma. Jadi pirme na poke balu-balu pasalongan. Pirma kato di muna julu-julu darana kapasongan. Hemma tutu. Nabayak ka hita na marang-marang ke dison. Sara borun do bere. Pete jo. Nga. Ayo pasal time ya marga matana. Jadi dos tahita tunasongo dia pe bapak ada sangat dok bama johatata bapak andok kukohi. Allah. Inama. Dos tahita te kapara siduli. Jadi liasate memendahi Tuhan, liasate memendahi kita karinana. Terlebih memendahi ke amang boru nami. Di hari nauli, di hari nadenggat, di halaman na marapang na marjualon. Jong-jong dohami sa luhu na hula-hula muna, imasyan hula-hula siya pudani, lain nami pa ini. Gabi tulang. Rajanya mang baru ada kupatu pahami boras ribu-ribu sipir ni todi. Malotungoti kisitok kamati haumui malotong gudang pesi butong-butong may. Kata honon nami mamerhiti-hiti dia katang yang nami sa pirmat tong poki bahul-bahul mapasaloman. Pir todi muna sa luna na baru nami mang baru nami luju-luju madalan niya kamang pangamuan. Emma tutu. Sikan ni iya karaja na mang baruko. Hugo kihami do sa panggohini. Ima dibalgan ni rohan nami mangurupi hamuma. Sika niya kaboras pir. Ima ringgi siti suara na sineta niya mata pamaretay. Gabi tulang. Atong raja namang baruko hatahonon nami song hata na parjolo tuba sa titimatong na tinopahudong les ng rumah. O tikso sa diya na buhu patupahami. Doho akaraja ni paribamu, go di hamo kapasupasuna. Emma. Hatay hatatabat di hamo baru nami. Hatahon hata ni bor pinapungum na karaja ni baruko. Baru nami. Hatahon. Asa pasal son harbe piri soni mana? Dosroha tulang. Sekin amang namalo nami. Lau pasahato song silua nami kakahwe pir tu perpuro nami marga manalon. Bama nauli akan naringgani asa pedamang ma. Langsung mardalan habwe pir.
mama perjolo. Jadi betul. alai dua idoko kami ma ima tu boru nami do hela Langsung. boru nami do hela nami. Iya, langsung. Jadi nasaranai persanggoman ma tu pinubusun nami ima popu nami anak do boru. Pahopu saya dapat jaluan. Olo anak do boru. Langsung saya dapat jaluan. Olo. Iya. Saya dapat jaluan ma. Alah, ngatulang. O boru hasil nang tu hela niba nang akka popu. Isoro do hami akka hula-hulam. Nasiap bona pasogit nasiap samosir nang soni nang di luar to. Odong ibu kami ulus nagajang. Saya gajang ma berita gabe berita horas deh laku do borku do akai popuku. Dala ison ulus itu rabu. Saya torok ma persauli panggabean nang pinaparmu julo. Batikin na tinova mena golang-golang pangrau na. Tung nasoni pe tu borku do helaku do popuku. Saya kurang mari pasuna. Ma tutu. Tarumobi di hamu bonan ya suto na marah-maranggi no kaboru. Sadain na silo pagarong dua silo papuli. Atung nasoni pe na boy pasata misan hula-hula na poso markasinaga. Suri mahamu hasuto do boru muna dapotan uli. Ma tutu. Atong di bagan setikon amang namalaw nami. Bahay mana uli na renggani paso-paso na gudang ni imaroa nasional. Dusta hitate. Ku, molo na boy hupatu pahami perhitian ni pasu-pasu. Na parjolo hui botok ku madaho huleku. Pajolo mahusolle. Canon. Iya. Ido. Mengarah di tulang. Mangihu mamuse tui bere nami. Ini. Jadi mauliate ma di Tuhan mauliate ma nang di tongat-tongata. Lumobi ma di ibotokku. Dohok di leku, dohok di bere nami. Saluhu na mahamu na hatahok kami. Boru dohok di ho helanang di ho bere. Molotok songonon na boy hupatu pahami ulus na gajang na hapal parhitian ni pasu-pasu ni Tuhan ni. Las matong rohani badan, las rohani to dimuna. Molo tangyang nami siak kula-hulam ikot dapot do padohan na parjolo tubuh tibodo anggoti yang ni rumah ikonu tibodo tiang ni sopo. Ngadapot di nabaru nami si gajang umuron ikonu gajang datang umur muna yan akon na diakan na poso. Atong raja namang boru molotok songonop pe hupatu pahami. Nagabe si palas rohani badan matongot si palas rohani todi. Songo padohan na parjolo tubuh na pura de bagas dagan ulus de yang go di bagas sodi. Molo na hupatu pahami si palas badan di batadong ko namang ulus itu dimu. Atau katahonon nami songo hatan na parjolo tubuh sa tumpat si merpara irbuah dan perira. Menumpak matuhan de bata jua-jua mau kita karin. Wang. Atong namalo nami upat sa hatami perhitin pasu-pasu na poto jolo na hubarne. Oleh terdapat lagu Pak Kaki.
Mama. Torso kita Mama. Ini panipas. Iya, torso papaku. Torso kita. Udah ditaruh. Dapat. Dua. Jadi nama nguduti mak. Bakko doi. Takas dohu boto hami raja namang moruku. Torop pamu akapaparan ni naboro namion. Ala di parserahan na idoi. Da mga donggo sa sitong na si pangituboy mol hami si panginundon. Jadi hami do mga langi gugon ni borukon. Do di berekon. Tusongod dia si palas rohan nami. Unang di juhoy damang borok kuda sudah dah muda patunuli dah. Roho huso na bakko ngay di na kinabako parbar buluan. Naro jolo abang. Pajolo masauti huso ni toko. Dohoto rapak kamu berekku. Jadi mauliate ma di Tuhan mauliate manang di tonga-tongata. Lumobi ma di hobor. Doho di hobere doho di hohela. Sotung gabi adong pakurangi lumobi di hamu akan maramarangi. Ala takas suwoto hami. Sarido ang gohaha dolimos sa luhu na manukun-nukun di baritam, ditiki ingolu ni nabaro nami. Posroham, mula hubereng hasadaon ni rohamuna na maramarangi tarida do. Dia kaparjong-jong muna, marlas ni roha ita sa darion, marhite-hite ng matua dolok, ngamar ni marnono nabaro namion. Jadi ito kuhasiad doho di hobere doho di holekku. Molo tangyang nami, siyak kulahulam, molo tusungod dia na hupatupa hamion ito. Di batadong ko na mangulo si Todip. Saya dapat matong naliluan mo jupan na ni Jahlamu. Pasu-pasu na mata perdengam basay dohot tangyang nami. Supaparan na puisi raja mata naribalaw tagugung si kunihan. Dinang dapat mata ni bulan na gabi manodang dito nga borngin. Ikaw dapat na mata ni bistar panorang ditiki las niyari. Atong diho baruku dohot diho elakku. Las marohani badan las marohani Todi. Lumobi madihamu na maramarangi ko katahanon namin sa onhataan na parjolo tubo. Asa tapulan na di sibagading di atas lipat dingdingan. Ipudi-pudi ni nabaro namin horas do hamon na berengon namin na maramarangi. Huhu dia ka na mardongat tubo. Atong asa si toro ni daka na matok si toro ni rating na. Asa toro matubo ni kakana. Toro tubo ni anggina. Las mangi humado tubo ni akaboru muna. Matutu. Atong dohonon namin sa padohon na parjolo tubo. Asa balitang mapagabi na tumudalon ni sita doon. Ari mo magabi. Hota mo di bagasa na kanamar palolo. Dito na? Olo, hutang ihom may. Ihutaw nan non. Gabi. Jadi uduti kita mak. Mula mau tempat. O tabanay hape. Olo. Akat si palas roha. Ondang pala otapan na kanatutua. Na odon na taring dapota dito nga tonga ni hutat tubo ni nabaro namin. Olo. Ido gabi mahoras. Jayon, paduhan na parjolo tubo doon. Tubo dapat di atas ni batang-batang tabi panlaban. Di hamuna, di akan na sa panagama. Doon na kaitok muna. Ola, sudi ham na patanuli. Gabi mahoras. Gabi, tulang. Uduti ma, di ita si Sada pangalanan ng borok. Di saluhut na pabayan na muna dang tarbalosok kami. Tung holat tanga marsoba behami rotua do pamuna. Las maroha muna, totok kamu martangyang. Asa dapot ni dok nina tua-tua. Dang sudah pudung nang sosako gabi palia. Dang sudah ada do uhum patu paon nang pesi benon susah dia. As marohani raja nami macalo haroro nami. Kita bona suhut siap-siap. Siap-siap bona suhut. Masiap kita? Amang pade nami. Naing borat mami manoba-noba raja ni hula-hula nami. Do tulang nami. Baik damang ma musik na nahobar tu si. Olo, ko nang ararang dayriho na siya laso tindagin mo. Olo, so nang ngaliho meron sude. Dapat to kanya nun. Olo.
Masih tak kasih raja namang borot tak. Pakanading ka pa ben na muna paso-paso na kudangi marosona. Ang giya matutu mamita mamasu ulano tarlumobi dia mo bona asa pakka men nahotang ni julin tabian. Marhite dia kaulaon pesta sa rumatuan ni natuyon. Usi mangalaka, usi maturdo pasarian huma karaboda. Hemma tutu. Ipe itabaya ka. Sadahatan na marahita te. Tuha sahatan ima te. Oh, no. Songon ima. Tatabi tulang. Gabi. May masa tuha sahatan. May dia. Langsung tu sinaga. Tulang ta sinaga. Tu matanari. Nga bukas yan eh. Ngasahat. Tu matanari. Oh, no. Matanari tulang pasaribu. Tulang Gabi ma. Asik kope. Gabi Jadi oras. ustah hita. Dapat Si masuk kopi yun ma. yun eh. Itulah. Gabi mahoras alang asik kope karaja namang morudo di hamak kau hula-hula. Tasik kopi mate. Gabi. Atong namalo nami. Asan tahu multio binatu panuhatan basi tutu. Las padum mado asakatani. Sada dua tolu. Horas. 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 Jadi hita na maramarangin no jamparta. Unang termula kita tapasik kopon. Asa tabagi-bagion. Doho na sitong kitong kita. Doho di boru bere nami. Olo. Isok kita marpungu di jabu ni amang boru sinaga. Olo. Hujau hami ma. Boru nami. Si matua ni boru. Asa mangarade hamu. Si matua ni boru. Gurning. Si matua ni boru. Gurning. Siaturi. Manihuruk. Silaban. Manulang. Siburian. Silaban. Sipahutar. Sinaga. Siaturi. Situkir. Boru nama tua. Rumah ijuk. Siaturi. Sihobing. Aritonang. Matanari. Simajutak. Sinaga. Aritonang. Sehali masuk mahamu. Amang boru. Isok kami katulang rohami dison sian simatuan iboru siat turi dot anaking amang siat turi manihuruk dohot matanari idona roh manihuruk dohot matanari dison kami ro akatulang pasahaton siula nami tuhamuna. Gabi ang bro. Otik sesadia na terbaik kami. Sian hami helamuna. Manang simatuan iboru muna. Las marohani badamuna tarlumubi partodjom muna. Say tonggima itu sira bainom muna. Tonggima itu gula acin tu sira. Songoni mapadohon nami hataon hatataban. Jadi mau hati mari tuata. Malah kemarin dihita salu nak. Jadi songoni mari hamu hula-hula nami. Di son rodoh nami. Sia simatu ini boru ima mani huruk. Gabi amang boru. Jadi tung songonope arorono nami. Toro sopiga. Ba las maro hamuna macakok kami di si amang rajani hula-hula nami. Jadi di son arong do di batu pahami songon pangurupion nami di parborha ni natutut tahun. Oti susadia nabuhi papunguhami yon pangurupion nami yon. Ba unang ma iberek kamu sian dilenay. Oti dang pola siya tao kurang dang pola pujion. Asa songon ni dok ni nabatuar ma hatahonon nami. Asa si titik masih gopak golang-golang parauna. Oti susadia amang raja di hula-hula nami, naboy tarpapung hami, ba amat dari batama namang goki pasu-pasuna. Emma. Songoni mahata siyan hami, simatu ni boru mani huruk mauliate ma. Takas taboto mulai matanari gulang do alala kebetulan hula-hula kami nakidiba.
Geleng kami di ba? Nyantong na marsaudara do hita, hula-hula geleng petong do hita na saripe. Uban na ido sa kami berbagi hami. Ang kumarga itong dosada hami. Sa tong kami buti pa merang nilongan non. Bah, adong hula-hula, adong geleng. Dang na hami na berbagi, hamu do na mabayin. Natulang da. Gabi do ang buru, gabi do. Sa kami akya geleng mo, adong ubato pa hami. Raja nami, raja ni hula-hula. Sa tong marsisarita kita. Natuk si zaman di tangan nabuhu batu pahami di son. Molotong songon opyon, las marohan di daging, las marohan di todimu. Iba sidohon nami raja nami. Sa kami pinaparibuno na matua. Molat tulang. Gabi ang buru. Tinarion ning maris jahi colo hami. Bayan masolo musik di hami. Tiris mo lebang kuang. Dapat to. Musik sa kita teh. Sebetulnya di boru doh sa pero perni boru namba tua. Da pola besi sukotan da sida nong sai marlo mututiki. Ate, tapasama tiket tula sida bah kira-kira ya kaparaku. Bola teh tulang oleh kami tikit hamu. So ni mana butar baik kami. Amang pade nami. Nang rumah kami mana be amang buru nami. Baik damang godang sabi-sabi.
saluhu na ulonon mardala di bagasat dami. Inorhon ni gugudo pabena muna do tangyang muna. Danganong nabuy upasat tami tuhamo amang boru nami. Ison upasat tami parbuay pir. Asa dapot ni dok nina tua-tua. Boras si pernito di me binay tu atas ni pingga pasu. Di pudian ninong nami o dihamu salu na amang boru nami. Pirmato di muna ditabay tuhata dihamu pasu-pasuna. Upasahat tami ma dohot saung-saung mana bu upasahat tami. Asa di na mangula na boruku adong manaongi. Ang gulos adong dutik kinapasahaton namin na boru tuhamu. Manaongi na boruku mohon pada hosya persahiton. Asa dapot ni dok ni na tua-tua. Rating ni bulu godang matanggo pinangay teiton. Manang tu dia pihak kana boruku amang boruku mangulas si ulaw. Si toka mahamu panahi nahiton. Dohot hupasatay matuhamu mual na tiyo ay si tiyo-tiyo. Asa tu tiyo na panaili muna tujulan niya riyon. Tu tiyo na mual tahuom muna. Yan ako kamu tululok dapo apa paganalomak. Buat hamu tuturua dapot mual na tiyo. Asa saha-saha ni solum masaha tubot tiyan ni tigaras. Upasahat tami mau tuhamu na boruku amang boruku. Totok kita tangyang masih tangyangan. Asa saluhu na hita horas-horas. Tapasaha. Ito ta. Bagres. Ito ta isido. Siaturi. Tu. Amang boru tamani huruk. Iya. Asa atas si tiyo-tiyo na. Nang peteso. Baik. Sadata. Ido. Berbeda hitam luda. Atau melatih masa saat na uli hatan adenggan. Di raja-raja hula-hula nang dihawak kabar gelongon na. Melalui musik mulai. Bedamang hasahatan si tiyo-tiyo. Sada dua tolu. Horas. Partikyanon hupasa tamima tu ale-ale sian PBB dongas sahuta na tua-tua ni huta sapar masuk mahamu sude na margoar ale-ale mardomu tu partikyan pemerintah setempat sapar masuk mahamu saluhutna. Nah doh kami turut berduka cita pejuni tuan sada ina satu ngani bagas muna nang sarumbat wam. Adong do anggar dasar do anggar rumah tangga ni serikat STMK. Oh, ang giap ma tutu asimon tusira tonggi mo huguda patuham. Unang berek kamu nilai niaka di anggar dasar do anggar rumah tangga. Jala dia kapakubasi yope. Ala di pasata mudo naik kun STM tabaw ni akan tutu do KMP. Bolorong na hurang lebih. Batatong mahita marsia jua marsi bolusak kita. Anggim amar kita ulot tatoy ari na mangihut. Lambagak dia ka paradaton nang soni at kaserigata. Atong titin natin opa may nagolang-golang pangaraw na. Tung narong penay patupa ni serikata anggia matutu amata ne bata manggoy akka dihamu pasu-pasu. Matutu nang soni muse arong do muse song gatti ni pakku songon puru-puru menetutun. Arong do ipatupahami. Alay di bagas sa tikon tanggal sara bulan walu melarong na lubi hurang ba isiman non tapasikop diaka perapotata imasidon nami tubonan suton atong di bagas sa tikon ani amen na pagabi na di tabotawan marhite ulot di bagas sa tikon ari muna magabi dala olo mahu marsi paulolo Emma tutu jadi tabay siyan na tutuan uda KKP perluasan na mengucapkan turut berduka cita di keluarga ni nadinggalon ni pungon say atau matera pun rohamuna sada marohamuna sianon 1 Julian nyari unang ma gawe adong perselisihan di tengah ni keluarga muna di son adong do dipatopahami karangan bunga dohot anggaran dasar na ibig kami di tengah ni pungon nami
unang man no berek kamu sian gudang ni jumlan yang gar na ipatuhami ale berek kamu mais yes ni rohana ipatupahoni at ido hatan na butar patupa au maliate ate ada daban. Langsung PP, sampaikan bunganya. Oke, terima kasih. Lanjut. Saraha tamanamu. Kon nariding dohamu, pabor hatod day nang natahulong yon. Sanggiat ma tujuluan na riyon. Sisada roha, sisada tayo hamu. Son hatan na matuan na madok. Tapulan ni si bagat ding ma. Didulot ni pangiringan. Horas mahamu na marhanggi. Jalamar si pairing-iringan. Diakut ni tambay tuhata matutua ka hata pasu-pasu. Pasu-pasu na ipasa tuhamu ganuk marsada-sada. Songon ni hamu akan namar raboto namar hanggi. Ison adong do di patupahami gatini karangan bunga gatini ilu maetek mon sian hami pemuda Batak Bersatu na adong di kecamatan Sumbulon. Tung pola sosongot dia penong anon dihamu Rajai Manalu. Las marohamuna, las marohani badamuna, las marohani todimuna. Songon hatani nama tuan nama dokon sititi masih gopa golang-golang pangarauna. Otik susah dia pe natar patu pahamion. Segodang ma pinasuna. Imajo hata sian hami pemuda Batak Bersatu ima kebetulan rekan juang nami lain nami Saud Manalu. Senggiak malai tujuluan narion. Lam tegar lai menghadapi itulah cobaan hidup cobaan ni parunguluanon. Senggiak ma lamar taba-taba di pudian ni day nang natahulon na kapasu-pasu gajang ni umur dilai song-song ni matuaka keluarga sudina. Mulai tema haton tataban. Widi ang bona zuton. Amang namalo nami. Kau pasato song kasiluan nami hami tu bona zuton. Bama na uli na rin gani. Dapat to dabang. Unang Victor Mulak kamu unang terbulan. Asa huda potok kami akan namar holong ni roha di hami. Aturlah barisannya adik-adik, aturlah barisannya biar jangan payah. Kalau dua baris, kalau satu baris. Tung songo dia penon nabu pasatami las ni roha nami, las marohamu nama jalo. Ngah? Wah, amang pada nami, dinarohami mandapot nak kaali-ali nami, donga sahuria nami, pamaretas tempat na tua-tua ni huta donga sistem, doot na poso sian tonga-tonga ni hutaon, na poso sian tonga-tonga ni huria, baik damang musik na bartusi.
ma di hamu saluhuna. Anggohin na mo na dia kalas ni Roha. Gabi. Jadi di hamu kamang boru nami. Dari las ni Roha muna. Alay. Asa pas diha dari dauni diha sa dauni dipudi-pudi na boru nami odo na gabis tatapon nami. Iya. Manggohi sika niya ka na pinatupa muna. Hatahonon nami masaluho na asa binangan ni Sigobing na binuka ni Matarambunga. Husangkar maporik hulobang masutua. Gabiatong nilay tangan muna. Sinut parpahanan. Oras ni parserahan. Mangomong mangulaw tiga-tiga. Matu. Songo ni ma. Dapat to kau ma. Kasata si Oh, latong na malo nami. Asa ni tahu buol tiyo binatu panuhata basi tiyo-tiyo. Padomu do asa tadi. Iya, sana dulu dulu. Horas. Bangsa namang borku, udutin ma. Jadi itu kita bona suhut ngasih kopulaon para daton pai masota pasaha tu pangulani huria asariding mahita di ingananon kita pangulani kita bona suhut gabi jala horas tutup. Iya. nami. Ni huria nami GKPI perluasan dinalau paujukon ari-ari ni inong namion asaroma hamu tu pogunye alaman nami. Tu kita panggulan ni huria GKPI perluasan doti ta ruas ni GKPI asa taparadi kita roh ita tuson asa tapuka carata dina paujukon ari-ari ni ngulu ni inak tau. Mari kita saya nomor 734 ayat saya 12 lugune dinten nasajul mangkon
guar ni di bata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar to di parbadian. Ahu do hagheon dot hangluan nin na Tuhan Yesus. Na manguldo karup na porsia diaw anti pemate ibana. Jarang mate be ibana ro saliling ni geleng na martanyang mahita. Ale Tuhan de bata ama namin na di banogidjam. Nung ngadilip ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala ni dosa namin. Jadi penguluhodo iba na sa rapotan hati guramdot hanguluak kami. Asimaruham dihami, saya jari jala puri mahami. Asa unang madili hami ala nang dijauh dengan namyon. Patu guma ha person nami jala pabenget marohan nami makin dihanggulon sugot. Asa unang mga dungi hami soon si penebego na sumarpak kirimoni. Say taiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo hapusan nami. Namasigatun tuhodo hami sa rodi hasusudani buhal nami. Amen. Marideme. Di punguan na marhagot ni Roha, keluarga besar Manaldo Siburo di Bagasan Partikyanon. Hata ni Debata, laho mga puli rohamuna, asa tumibo tarapol, tersurat di pesalmen bidu siya pulu ayat 10 soloma di Dapesi. Hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagugon situtu di eak do 20 tahun. Jala hinadenggan na do hangaluton dot halo jaon. Ay hatop situtu do law salpu jala habang doham. Idong sahat na. Adong doha kanito hat amadok kon martik kibilo akan namasa di Bagasan Portibio. Lapatan na adong do batas ni manang limit ni multa di Portibio. Dang manguluhita saling liling na ditong-atongan ni pagdaling multa. Adong do batas na. Mulai na tengah tawalongan waing umur 27 tahun. Marjumur. Mula secara hajalman waing na umur na gadyan ni ditong-atongan niya ka pagdaling ni multa. Alana nga masay maol jupang tarupani dito nga to nga ning lutaw na marunong si Somarong. Tung anong pipiga-piga naman. Alanido, marhiti hatani Tuhan tayo Bagasan Partikyanon, dito naking ari-ari ni taon namin itak ni 70 tahun doy. Jala molo pi marhagugon, 80 tahun. Ipe, ikon hangaluton do kanujan nama. Taon naman na. Dito nga to nga niya ka pagdalaran ni mulut. Walang marumur walang tahun tugitan. Salah jauh na ko suruh sampai dia ka pagdalaran ni muluna. Dilatakas do taboto persahiton ni namon. Pastilah keluarga na berusaha. Kama asa malum inangon siyan persahiton na. Alay, ikon on nama arena na parpudi di tong-atongan ni Portibyon. Alanido, parpesal men may madokon molo batas 20 tahun to umur ni hajol maun. Atong nanay doon na pagkimatikin do tingkat. Walang itu. Sada maruhamuna jaka pinoparni pinanami di Bagasan Partikyanon jala totong di Bagasan dos Niroha ginamamukka sa tunapawjukon ulot ta di Bagasan sa Daryong daw siya nakabada daw siya nakaparmadan jala kami na siya tuhanima madongani ulota di tonga-tonga di Portibyon pag-umubi di hamu ama nami ina nami pinoparni inanami ang marunong ulo dito matongan ni sa Daryong. Amen. Ready.
375 luasau asalau. Atalusun. Sai jagau ni jahuba mahong lahoruar dohot lobongot kolak nyorro di saliling ni dedengna. Amin. Itu doa. Los marit demingta. 175 holok. Sono kan? Ya. Sono kan? Ya. Pelan-pelan. Langsung di banahan anak king kalangna anorong tua atas. Kudu rayo. Pema. Langsung masuk. Nengek baik. Ya, paturun sesuatu. Paturun. Ya. Longgar dulu. Ya. Dorong. Angkat sedikit, dorong. Nengek. Lagi. Hai Kristus dongonuku lama Deus tungdo tusidora rohaku tusimasi ono lasik tuturo Tano do parmula daging mo mulak may gadatana.
Alay Tuhan Debata nama no paho. Dohot Tuhan Yesus Kristus na pagdoko siya dosa. Dohot di parbadia na madjoho Tuhan ngoluan na sorasuda. Dimana mga ramoti orbu di bakempay maro ari parpudi. Martua makanamate di baga sa Tuhani ulat nyo tutu di doktor di. Masohot manasida siyan parukilon nasida. Ay na mangihut matu nasida na niuda nasidai martang yang mahlita. Berdoa kami datang. Jadi apa bang? Sorry kita. Kita ni mana? Kita tu nak berkat tua mah. Kita tu nak berjongkok anak dia. Baru. Sudah mau. Sudah mau naik kita. Buruk. Gua mak tanah bang. Nini mo. Nini. Ambilkan dia tanah dari situ. Kalau dia kuda apa pun. Ini aku bertemu murah tapi kan. Taruh demi. Dah kaya siapa sudah baik. Cepat. Ayo Jojo kakak. Iya. Orang depan. Ada ini masih. Lanjut. Atong Ramadan mahita di bangnya. Ini manam. Saya Darmadia Mawar. Saya Roma Rajamu. Saya Saud Marmuraham di bawah. Saya Mawar. Saya sama-sama di dosa di dalam dosa kami. Ulang kami untuk Tuhan. Padua mahasiswa mau. Ayolah pulang raja. Doa tabungan. Roh yang sama saya ini. Amin na sinirohan ni Tuhan Yesus Kristus malamay kay bata ama dohot person ta di parbadia ma namadongan kita sa dayon sa trodi sa liling. Amen. Bola ti Sero ale aleta na so olo mubai ale na sumu Tuhan